lies and it relaxed. I don't yes. Be more than lab in only lying for strain. If you can do something to help this, I appreciate that. Be more than welcome. Hello guys, I'm Ponexter RTS. Hopefully you are having a great Saturday night and a great weekend. Let me watch an ad with my camera webcam from my mobile phone. Then I can take out the things we have. Need to watch an ad to use it without this text message. And I would like to announce to you guys, we got a new Narcissus selfie stick. You can place your mobile phone here or here, and you can use it. What the fuck? Not this way. This way. You can use your selfie stick. You know? If you wanna buy a selfie stick, you can go to our Amazon store. We have more selfie stick at the moment. And Illuminati, send the chair for myself, okay? I need a new chair. You are breaking chair. Você tá quebrando as cadeiras aí, Illuminati. Manda a cadeira pro pai aí e para de quebrar as cadeiras aí, hein? É isso aí, mano. Baixar a testosterona aí. Baixar um pouquinho. Vamos que vamos, rapaziada. This is a new model of selfie stick. Narcissus selfie stick you can buy. Okay? You can buy on our Amazon store. Let's play with you guys. I'm a Ponexter RTS. I sent my video for yourself. You know me now, who I am. And I really hope you enjoy my live stream and like my content. And that's it, guys. Let's play Age of Mythology. I will clip this to Illuminati and send it to him after the live stream. I need to be more patient. Tem que ficar mais calmo, mano. Mais calmo. Você foi jogando joguinho de tiro, velho. Fica nervoso. Quebra a cadeira. Quebra tudo, né, boy? Isso aí. Let's play, guys. I will send again my presentation for yourself. And play Age of Mythology. And lies and it relaxed. I don't yes. Be more than lab in only lying for strain. If you can do something to help this, I appreciate that. Be more than welcome. That's it, guys. Congratulations for Kimo, Magic, King Mista, Kivuchi, and another players who played today in the afternoon. The tournament of $10K. If you win, you can go to our web store in here, shop, Amazon shop, and buy yours. Pick stick, okay, and place your mobile here. When you go to the beach, when you go around, you bring with you
put it on your bag, or you can bring it on your back like that, you know. It's very easy to hold, and you can have yours picky stick. That's it, guys. Hopefully you buy yours on our Amazon store using our voucher, Pony RTS voucher. You pay half to double, right? It's a discount. Only using our voucher. If you use your voucher, you have a discount. And let's play. The map is Miguelox. And our god is Flare. I will try my best to win more than lose. And I hopefully not facing any fucking Smurf. Skip, já, veiðimaður. Tilbúin, ég satt. Hver satt? Ég satt, já, ég vil. Já, veiðimaður. Til sassa, já, samþykkt. Ég sassa, já, ég veiðimaður. Tilbúin, grjótsveið. Skipan samþykkt. Tilbúin, ég vil satt. Ladies against Flare. Tilbúin samþykkt. Tilbúin, ég vil. Lots of elephants. Satt. Good for us. Já, samt, ég vil. Guys, for who doesn't know me, who don't know me, Satt. I'm Ponexter RTS. I play Science Season Times. I play on Ruby. I played on Extended Edition. Now we are happy to play on Retold Já, samt. as well. Every day I do live stream, Skip, and this is my second round. satt. I've played already today. Hver veiðimaður? I didn't Já, get ég vil. a proper engagement because I was having Já, tournaments and people were watching the tournaments and the big names we have in our community. ég vil samþykkt. Kim was playing, Magic was playing, Já, Watch was playing, ég vil. Mista was playing, so Já, satt. it was awesome Samþykkt. because we had the normal and the true Hver það? Skipan? ballers Veiðimaður. Já, here watching us. Thank you so much, God, satt. and I wish you enjoy our live stream one more time. Tilbúin. Skipan, ég vil. Já, And I will try to do ég vil. Já, what I said. veiðisveit. Samþimbur, simbur, satt. with more than lose. I'm trying to Hver það? Ég vil. go to up Timbursveið. using Freya sometimes, but I think against Reyes, Freya Timbursveið. it's Timbursveið. really good god to up, but if I Satt. have the heal part on the second age and use the Huskars, well, I think it's better than Flare. That's a point. What do you think, guys, about this point? Should I go Flare Tilbúin. or Samt, ég use my vil. heal part and do some Huskars against the Archers? In my opinion, what I'm going to do, Tilbúin. I'm going Ur and try to Skip. Veiðimaður. do my Huskars
What should you Skipa do satt. if you are playing against raiders? You should do the same strategy Til já samþykkt. or you should do a different one. Let me know on the comments below Veiðimaður. if you wanna talk to me, guys. Tilbúin. Ég vil. And say to me what you is better, what you prefer to do, what I should do Tilbúin. next time. Skipan. Satt. Veiðimaður. Já satt. Til ég vil. Is it? Hver þar? Samþykkt. Já. Skipan samþykkt. Maybe using Já. Ég vil. Satt. Skipan. Tilbúin. Ég satt. why is that Já. working? Ég vil. Tilbúið. Samþykkt. Skipan. Ég já. Samt. Ég já. Ég satt. Já. Satrás. Skipan. Hver þar? Ég vil. Já. Til já. Já. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Til skipan. Ég vil. Hver ég já. Satt. Ég já. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver þar? Já. Satt. Ég vil. It took that relic. What the relic does. Tilbúin. Didn't see. Jas já. It was so fast. Sam satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver þar? Satt. Hver Tilbúin. það? Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Timbursveit. How nice place I found. Skipan. Satt. Very great place. You know now where he is hunting. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Skip. Ég vil. Timbursveit. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. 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 Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Til já.
Tilbúin. Satt. Til skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Probably he has a wall. Samþykkt. Ég vil. Oh, Já. really? Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Skipan. Atrás. Tilbúin. Já. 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 Ég vil. Já. Atrás. Sé satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Satt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Tilbúin. Skipan. Hver það? Til orð samt ég vil. Já. Skipan sem ég vil. Timbur satt. Ljósamaður. Til samt ég satt. Já. Ég satt. Hver það? Já. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Atrás. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Hver atrás. Já. Tilbúin. Til orðstuslag. Sækið. Já. Já. Atrás. Tilbúin. Til orðstuslagin. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Yeah, been married. Já. Ég vil. Skip samþykkt. Satt. Ég vil. Skip. Tilbúin. Já. Já. Ég sækið frá. Já. Skip No chance for you. Run and run. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Samt ég vil. Já. Samþykkt satt. Ég fjósamaður. Skipan. Já. Samt. Já. Já. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samt ég vil. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Já. Satt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver það? Ég vil. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Hver þar? Ég vil. Veiðimaður. Samt ég vil satt. Já. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Hver þar? Tilbúin. Já.
satt. Satt, ég vil, samþykkt, satt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Skipan, já. Já, ég satt. Til satt, já, ég vil. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Atra tilbúin. Já. Já, já. Tilbúin. Atrá. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Veiðimaður. Satt, ég vil. Samþykkt. Satt. Ég er satt. Hver er grjótsveinn? Skipan, ég vil. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Satt, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. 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 Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt, ég vil. Satt. Já. Já. Samþykkt. Sækið fram. Já, ég vil. Satt. Hver er það? Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt. Til. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Grjótsveinn. Tilbúin. Til orrustuslag. Skipan, hver er það? Já. Já. Tilbúin. Skipan. Já.
ég vil. Já. Tilbúin að sækið fram. Já, ég vil. Skip, já, já, sækið fram. Ég vil tilbúin. Orustuslag. Já, skip, sækið fram. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan að ráð. Já, skipan til orustuslag. Tilbúin. Já, skipan tilbúin. Ég tilbúin. Skipan, já, já, tilbúin. Já, já. Skip sækið fram. Já, til orustuslag. Tilbúin. Já. Sækið fram. Skip aðra, já, til orustuslag. Já. Skipan til orustuslag. Hver er samþykkt? Skipan, já, til orustuslag. Tilbúin, ég vil. Til já. Skip, já, satt. Ég vil, satt, já. Hver er það? Já, aðrá til orustuslag. Samþykkt, ég vil, satt, já. Skip, ég vil. Já, samþykkt. Já, satt. Skip sækið Til fram. samþykkt, satt, já. Ég satt, já, ég satt, ég, já. Samþykkt. I forgot my harmony. That's why my... Tilbúin, skip samþykkt. Hver er það? Já, ég vil. Já, Skip Timbersveit. tilbúin. Samþykkt. Tilbúin, já. Skip. Skip er það. Skip tilbúin. Satt. Hver er það? Já, samþykkt, já, ég vil. Skipan, Já, ég vil. Já, já, ég. Já, ég vil. hver er satt, ég vil. Skipan, já, samþykkt. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin, satt. Já, ég satt. Já, ég vil. Tilbúin. Hver er samþykkt? Satt. Ég vil satt. Ég vil satt. Samþykkt. Skipan? Já, Tilbúin. Ég vil satt. Ég vil satt. Ég vil satt. Samþykkt.
tilbúin, satt. Hver það? Samþykkt. Já. Já, atrás. Já, ég satt. Tilbúin. Satt. Satt. Samþykkt. Satt, ég vil. Satt, samþykkt, ég vil. Satt, samþykkt, ég vil. Satt, samþykkt, ég vil. Tilbúin. Ég samþykkt. Satt. Timbursveit. Já, atrás. Hver er það? Atrás. Já, ég vil. Skipan. Timbursveit. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Hver er það? Satt. Já, atrás. Those manticores are very strong. Atrás. Já, Já, atrás. hver það? Átrás. Satt. Timbursveit samþykkt. Skipan. Yeah, siege is over. AZG. We should have a chance to win before, but the game went to a stage that I couldn't change. Qual delas, né? O pau de selfie, mestre? Pau de selfie é o pau de selfie nórdico aí que a gente tem, mestre. Ou a torrinha ali que nós tentamos colocar ela, mano. Valeu, mano. Valeu da presença aí, mestre. Thank you so much, everyone who is watching us. I'm Ponexter RTS. And I hopefully you like my content. And if you don't follow me, please go ahead and follow me. I have a goal to reach 500 until the end of the year. I was talking to Kilominati. He speaks Portuguese. I didn't realize before. I talked to him about the chair. We need a new chair, and he's still breaking chairs. I can't break any stuff if I lose a game on Age of Mythology. My wife kill me. If I take the kitchen chair and break it, my wife will kill me. She will kill me.
found a match, second match of the night. Hopefully it's not any kind of Smurf, because the Smurfs are the trash and people for the community of Age of Mythology. And that's it. It's used now. Hver er veiðimaður? Tilbúinn? Já, ég vil. Já, veiðimaður. Já, til skip samþykkt. Já. Cala a boca, Marie! Til skipan samþykkt. Já, skipan ég vil. Til skipan. Já, samþykkt. Já, tilbúinn. Ég vil, já. Sjá. Til já, samþykkt. Já. Sjá, ég samþykkt. Til já, já. Samþykkt. Nice place to catch. 4 elephants and 2 gold mines. Samþykkt. Sjá. Tilbúinn, já. Cala a boca, Marie! Oh, caralho, desculpa, gente. Sorry, guys. But my dog Sjá. is too Ég vil. annoying tonight. Til skipan samþykkt. Já. Já. Tilbúinn. Ég vil. Já. Já. I Samþykkt. think it's working. Work it. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er þar? Veiðimaður? Samþykkt? Satt. Veiðimaður? Skipan samþykkt? Já. Grjótsveinn? Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil samþykkt? Já. Timbursveinn? Tilbúinn? Timbur satt. Veiðimaður? Já. Veiðimaður? Já. Samþykkt? Já. Ég vil. Tilbúinn. Skipan. Skipan? Já. Tilbúinn. Já. Ég vil. Veiðimaður? Samþykkt. Tilbúinn. Já. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Hver er þar? Ég, já, satt. Samþykkt. Já. Til skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Satt. Já. Já. Já, satt. Timbursveinn. Til skipan. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Já. Já. Tilbúinn. Interfere. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Satt. Tilbúinn? Hver er ég? Já. Satt. Já, ég vil. Sjá. Já.
Já. Hver er þar? Tilbúin. Skipan samþykkt. Til skip samþykkt. Hver er satt? Já, ég samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Fjósamaður. Tilbúin? Já, satt. Til já, ég vil. Skip samþykkt. Skipan. Samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil satt. Samþykkt. Já, ég vil. Já, skipan. Já, tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Samþykkt. Já, samþykkt. Til orrustuslag. Já, samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin? Hver? Já. Ég vil. Skipa. Fjósamaður. Já, satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já, hver er þar? Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Veiðimaður. Samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Já, satt. Ég vil. Já. Is he watching us? Might be our live. Skipan. Not sure, but looks like. Skipan. Já, satt. Samþykkt. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Já, ég vil. Tilbúin. Satt. Hver er það? Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. I did explore well this side. Samþykkt. Probably gonna have any hunch. Ég satt. Samþykkt. Já. Yes. Tilbúin. I know, guys. Believe it. Tilbúin. Believe it. Believe in that seed. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Já. Já. Ég Hver vil. er það? Satt. Samþykkt. Já, Skipan. ég vil. Já. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Hver? Já.
Já, samþykkt, satt, samþykkt. Skipan. Skipan? Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Think that this player and the other one are the same player. Because he using the same strategy. Skipan. Both Já, players. skipan. Ég vil. Sounds very strange. Já, samþykkt. Bad for the community, bad for myself. Tilbúin. Rótsveinn. Já, ég vil. Grjótsveinn. Tilbúin. Samþykkt. Rótsveinn. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Hver ég vil. Já, já. Ég vil. Satt. No, Skipan. you Já, ain't samþykkt. Sila now. Ég, já, samþykkt. Já, ég samþykkt. Skipan. Til samþykkt. Já, já. Skipan. Hver er ég? Já. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Já, satt. Já. Skip. Tilbúin. Ég vil. Til. Já, ég já, satt. Samþykkt. Já. Hver er það? Ég vil. Skip. Satt. Til. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Hver er þar? Veiðimaður. Samþykkt. Ég satt. Hver er það? Já. Ég vil. Já, samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já, satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já, sækið fram. Hver er þar? Já. Satt. Hver er það? Samþykkt. Skip satt. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Satt. Ég vil. Já.
ég vil. Samþykkt. Skipan? Já, tilbúinn. Ég vil. Samþykkt? Ég vil. Samþykkt. Skip, ég vil. Veiðimaður, veiðimaður. Já, já, samþykkt, já, ég vil, já, ég vil, skip, ég vil, já, ég samþykkt, já, ég, já, já, ég, já, ég, já, ég vil. Hver er þar? Tilbúinn. Ég, já. Já, satt. Tilbúinn, satt. Samþykkt. Afrás. Já, ég vil. Hver er það? Ég vil. Hver samsatt? Já. Ég vil, já. Tilbúið, samþykkt. Skip satt. Hver ég vil. Já, samþykkt. Já. Skipan? Já. Samsatt. Tilbúinn, fjósamaður. Hver er það? Samþykkt. Já, afrás. Tilbúið. Samþykkt. Tilbúinn. What the fuck? Já. Skip, ég vil. Oh, Já, samþykkt. zero hole. Hver satt? Hver er þar? Veiðimaður. Tilbúinn. Ég vil. Já, ég vil. Skip ég vil. Já. Já. Tilbúinn. Satt. Ég vil. Samþykkt, satt. Já. Tilbúið, satt. Ég vil, satt. Tilbúinn. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Skipan satt. Já, skipan. Já, samþykkt. Já. Hver er þar? Satt. Já, samþykkt. Tilbúinn. Já, ég samþykkt. Ég til orustu slag. Skip, já, tilbúinn. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Já, Skipan? ég, já, Já. Satt. Samþykkt. tilbúinn. Já. Skip, tilbúinn. Hvað er það? Já. Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Já. Ég vil. Já, já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúinn.
Samþykkt. Hver er það? Já. Já. Skipan samþykkt. Já. Til já. Satt. Ég vil satt. Samþykkt. Já. Hver er það? Samþykkt. Satt. Ég. Já. Tilbúið. Samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Ég vil. Skip, ég vil. Satt. Samt. Veiðimaður. Veiðimaður. Já, já. Skipan til Hver er orrustuslag. það? Já. Já. Ég. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Sam. Ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Sækið fram. Já, samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Tilbúið. Skip. Já. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Atrás. Já. Ég atrás. Skip. Já. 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 Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Til atrás. Skipan. Ég. Já. Tilbúin. Til. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Sækið fram til orrustuslag. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Skipan. Já. Sveinn. Satt. Veiðimaður. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Já, samþykkt. Já. Skip. Ég vil. Grjótsveit. Tilbúin. Hver er þar? Já, ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Til orrustuslag.
Skipan að ráð. Skipan. Tilbúinn? Ég vil. Tilbúinn. Til og dá. Hver er það? Sagði veiðimaður. Já. Skipan. Tilbúinn. Til orrustuslag. Já, já. Skipan. Að ráð. Já, sækir, já. Something. Tilbúinn. Til orrustuslag. Já, að sækir til orrustuslag. Tilbúinn, samþykkt. Ég sækir til að ráð, já. Sækir til orrustuslag. Tilbúinn. Sækir, já. Fram, að, já. Tilbúinn, já. Til orrustuslag. Hver samþykkt? Samþykkt. Að sækir að ráð, já. Til að ráð. Skipan, já. Sækir, já. Fram. Ég vil, já. Samþykkt. Já, satt. GG, guys. GG. Second game you played better, no? Using more the brain. And you really won. Thank you guys for watching me. If you don't follow me, please, I invite you to follow me. I have many and life and it relaxed I don't yes be more than weapon in only line for strain. If you can do something to help this, I appreciate that it more than weapon. Rapaziada, eu vou deixar aí, ó. A gente tem um Pix aqui que sai uma mensagem falada, né? Pra ajudar nós. A gente tem um donate, né? E vocês podem comprar qualquer coisa aqui na Amazon. Que já puxou o Ponexter02 aqui, ó. Você não paga nada a mais, tá? Você só me ajuda aí se você for comprar alguma coisa. This is a microphone I should use. That's it, guys. Let's play more games. You're ready? You can help us tipping us, send beats. Implication, thank you for the beats for next month, man. Thank you very much, buddy. Thank you very much. I played before with Viola. He's very cool guy, you know, in the afternoon time. I want because he is learning. He's new on method, but he plays very well extended edition, Vug. He's a very strong player. But now he is learning extended edition. Method, sorry. Viola é um cara da hora, mano. Jogamos bastante aí no extended, né? Aí. Que feliz de ter ganhado ele, né? Hver er það? Skipan, já. Hver er það? Veiðimaður. Tilbúin. Ég vissi satt. Já, ég satt. Veiðimaður.
And he forgot to Timbursveit. Skipan. make the army. Tilbúin. Ég vil. When we played in the after. Veiðimaður. I won cause he started playing few days ago. He said to me, Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Já. I can't see if he using Já. an Veiðimaður. spy. Hver þar? Samþykkt satt. Ég já. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Ég vil. Ádrás. Ádrás. Samsa. Timbursveit. Já. Já. Skip. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Timbursveit. Já. Timbursveit. Tilbúin. É que vamos ser honestos, tá ligado? KOK, ONU, Mata Patos, clã antigo, mano. Skipan. Sempre tiveram uma política respeitosa, né? Agora é essa nova geração aí. Esse Lug, Balerion, os outros caras aí, mano. Hver er það? Ég vil. Assim, galera do Timbursveit. Metal, a galera do Brutus também. Hver Nós tivemos uma criação mais Veiðimaður. respeitosa. Essa parada de Smurf aí. Não tinha isso, tá ligado? Ninguém metia essas fitas aí pra fazer graça, tá ligado? Não existia essas paradas, né, velho? Lógico, o mundo modernizou, mas pô, isso foi uma coisa babaca, né, velho? Não foi uma coisa, uma modernizagem da hora que teve no Age, né? Pô, não, ao meu ver, tá ligado? Já. Ég vil. Esmorfar, aí sim é coisa de pilantra, né, mano? Agora o Viola aí tá vindo aí com o nick dele aí. Tá dando a cara a tapa. Hoje à tarde a gente jogou. Skipan. Ontem. Já. Samþykkt. O Profile já tá há tempo jogando aí. Começou a aparecer em todas as lives pra jogar contra mim. Pô, aí eu não quero ser também saco de pancada, né, velho? Ég vil. Eu não tô nessa vibe aí. Samþykkt. Veiðimaður. Agora, o Viola, ele gosta, mano, de jogar aí, tá jogando comigo. Skipan. Logo, logo, na hora que ele ficar muito bom, eu falar, já deu já, Viola. Vai jogar com suas pontuações lá, velho. Hver er þar? Logo, logo ele, Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Já. ele passa rápido, ele pega o jeito rápido, né? Tilbúin. Skipan. Veiðimaður. Já. Já. Fjósamaður. Skip satt. Samþykkt. Hver er ég? Já. Hver er satt? Já. Skip. Til satt. Ég vil. Já. Já. Hver þar? Ég vil. Skip satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Satt.
Hver er þar til orustuslag? Atrás. Já. Til já, ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Hver er þar? Já. Skipan. Ég já. Ég vil. Já, satt. Já, ég samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin satt. Fjósamaður. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, satt. Tilbúin. Hver er Rósveinn? Já. Ég vil samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver er þar? Skipan. Já. Já. Ég vil. Skip samþykkt. Til satt. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Já. Satt. Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Cachorrada. Late pra cacete, né, mano? Fazer o quê, né? Hver er þar? Cala a boca, Maui! Já. Já, ég vil. Satt, ég vil. Sorry about my dogs, guys. Tilbúin. Satt, já. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Today we have a lot of noise in my street, you know. Satt, ég vil. Samþykkt, já. Ég vil. We don't live in Alphaville. In Brazil. We listen. Dogs, we listen. Ég vil samþykkt. Fights. Neighbors. It's normal here. Hver satt? Not fighting today because my wife is not at home. Normal. Cala a boca, cachorra! Não adianta nada. Hver er Não adianta nada eu tentar gritar com essa voz de pato rouco. Já. Tilbúin. Satt, ég vil. Já. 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 Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já, satt. Já. Já. Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Hver er þar? Satt, ég, já, ég, samt tilbúin, satt. Skip, já. Samþykkt, já, ég samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin, já. Samþykkt. Ég vil. Skip, já. Tilbúin, já, satt. Samþykkt. Skipan. Hver er þar? Já. Ég vil. Samþykkt.
Skip satt. Timbursveit. But the dogs from all houses are making noise, not my only mice. My house is normally Tilbúin. Til ég vil. Já. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skip til orustuslag. Hver er samþykkt? Já. Já, atrás. Tilbúin. Já. Hver er satt? Skjá. Já, samþykkt til orustuslag. Satt. Tilbúin. Atrás. Atrás. Ég vil. Tilbúin. Skip. Já. Til atrás. Hver er þið? Skipan. Satt. Hver er það? Já. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Atrás. Já. Atrás. Já. Sækið fram. Atrás. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Hver er já? Já. Hver er það? Satt. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. yeah, but in this game he's playing much better than us. He probably gonna to win. Was gonna win. He deserves. Já. Ég vil. Skjá. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Skipan. Tilbúin. Atrás. Hver samþykkt? Já. Skip. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Hver er til já? Já. Skipan. Skipan. Tilbúin. Það til orustu. Yeah, he's not too nooby. As I said to myself. Had you lucky Tilbúin. Já. in the game he played. Samþykkt. Já. Samþykkt. He's playing well. Ég samþykkt. Very well. Já. Satt. Samþykkt. Já. Já. Skip satt.
Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Satt. Satt. Útsveit. Já. Tilbúin, satt. Já, ég satt, já. Skipan, satt. Búk samþykkt, ég vil. Skipan. Skipan. Fjósamaður. Hver ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Skipan. Timbursveit. Búkarl. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Over. Ég vil. Satt. Viola. Hver er þar? Timbursveit. Wow. I thought he was newbie. He Samþykkt. made a mistake, that's why I won in the afternoon time. Just cause that. Skipan. Timbursveit. Hver er satt? Samþykkt. Timbursveit. Já. Ég vil. Já, ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Skipan. Satt. Hver er þar? Timbursveit. Timbursveit. Já. Timbursveit. Já, skipan. Já, samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já, já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Ég vil. Skipan. Satt. Ja, sam. Ég vil. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Já, Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Já.
Já, samþykkt. Ég vil samþykkt. Skipan. Hver er það? Timbursveit. Já? Ég vil. Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Apprós. Já. Tilbúin. Sæki. Já. Skipan. Skipan til orðsam. Já. Já, ég vil. Já. Til orustuslag. Hver er Til það? satt. Já? Hver samþykkt? Ég atra til samþykkt. Til orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já, satt. Tilbúin. That's the G, man. Tilbúin. Just would you like to use this again? It's hard. GG, Viola. GG. Não deu. Você não errou? Esse ele não errou. A de tarde ele errou, né? Então, quem erra menos caiu pra nós, Viola Expert, mano. Dar palpite aí, rapaziada. Dá o palpite. Ô, 10, mano. Thank you so much, guys. Thank you very much. Ô, Violeira ganhou. Vamos fechar essa enquete aí, mano. Vamos fechar. Aprendi, mestre. Aqui, né? Não. Não aprendi, não. Aqui, né? Não. Aqui, né? Aqui. Isso. Vamos pra mais enquetes aí. Porra, Violeira levou tudo, hein? Quem perdeu, perdeu, hein, mano? Sim. Acabou? E aí? Próximo game. Ô, louco, Shaolin, tá bravo, hein, mano? Os palpites começaram, hein, rapaziada? O palpite começou. Let's give your... Ô, louco, 1400 Shaolinzeira aí é monstro da Babilônia, pô. Tá aí, ó. O Viola ganhou a enquete aí, né? Parabéns a ele. Isso aí, vamos achar mais jogos. Mais jogos. I have no time to sleep. Sorry, Master. Sorry, Master Sparks. I disappoint you, man. I lost. Guys, look at the new pick stick you can buy. You can send a tip message. You can send a pics. And you can use it like that, you know.
place the mobile phone. Here, how to use that. Like that. Yes. Look. Nice. You can buy on our stores. It's Norris Peak Stick. Nice one. É isso aí, mano. Sofredor, né? Não tem essa de dar o voto só porque o cara é o Smurf, safado, né, mano? Tem que acreditar, né? Que confiar, né? É igual nós, mano. Nós nunca mudamos de camiseta, né? Palmeiras na derrota ou na vitória. Agora os Smurf não, né? Toda hora tá mudando aí. Nick estranho. Skipan veiðimaður. Skipan samþykkt. Hver satt? Veiðimaður, já. Timbursveinn. Tilbúin, grjótsveit. Já. Tilbúin. Ég satt. Já, samþykkt. Ganhando ou perdendo, a gente tá no mesmo nick sempre, né? Hver þar? Tem essa Veiðimaður. patifaria de ficar trocando, não. Satt. Veiðimaður. Covardia, né? Vamos dizer Veiðimaður. assim, né? É covardia. Tilbúin. Já, ég vil. Já perdi pro Viola, máximo respeito. Tava perdendo pro Profile demais. Falei, mano, não dá ainda pro Profile. Deixa o pai Veiðimaður. pegar um pouquinho das manhas aí. Vou jogar com ele, né, velho? Enquanto. Skip, sam, Pô, Shaolinzeira 1400, velho. Veiðimaður. Tilbúin. Shaolin joga pra caralho, velho. Cê é louco? Hver er það? Ég vil. Grjótsveit. Mestre 1500, né? Ég vil. Já botou 1600. Já. Thank you so much for watching me, Shaolin. Master Sparks, and all of you guys. Ég vil. You are much better than me, and I appreciate you watching my live stream. So happy when people like you guys watch myself. You are very, very, very better than myself. Tilbúin. Satt. The maximum points I got, I think, is Tilbúin. Was. Ég vil. 1200. Ja, skipan. Til samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Hver það? Tilbúin. God bless you guys. All the time. Já. Thank you for being here. Samþykkt. Satt. Skipan. Guys, I love it. Skipan. People as you are, you know. Cause Hver það? you don't need to watch my live stream. You won't learn anything. You are here to help myself. You know? And Ég vil. it's the most important stuff. No, Já. we have people in the world Samþykkt. Veiðimaður. that wanna help us. Skip. Tilbúin. Já. Thank you so much, Shaolin. Thank you so much, Master. And Til all of skipan. you guys. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Timbursveinn. Ja, skipan. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Til já.
Ég vil. Falta tiempo. Hver er þar? Hver er þar? Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Til skipan. Samþykkt. Satt. Tilbúið á. Ég vil satt. Samþykkt á. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Veiðimaður. Hver er þar? Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Nice for an hour. Tilbúin. I don't know the name of the Draugr. That's it. Skipan. It's so slowly. Já. Til ég vil. Hver er það? Já. Satt. Tilbúin. Skip. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Skipan. Skip. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Satt. Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Skip. Hver er? Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver er? Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Hver er samþykkt? Tilbúin.
Skip satt. Ég vil. Já, já. Skipan. Veiðimaður. Samþykkt. Til samþykkt. Tilbúinn. Já. Tilbúið, já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Hver satt? Ég vil. Satt, já. Samþykkt. Skipan. Ja, satt. Já. Já, satt. Tilbúið, ég vil. Já. Satt, já. Samþykkt. Tilbúinn. Ég satt. Timbursveit. Hver ég vil. Samþykkt, já. Satt. Skipan. Tilbúin. Tilbúið, ég vil. Tilbúinn. Hver þar? Já. Skipan. Já, samþykkt. Tilbúin. Hver þar? Skipan. Já. Til orustuslag. Tilbúið, ég vil. Já. Já. Timbursveit. Skipan. Hver samþykkt. Tilbúið. Satt, já. Ég vil. Hver þar? Já, satt, já. Já. Hver samþykkt. Tilbúið, satt. Skip, já. Tilbúið, ég vil. Já, satt. Samþykkt, já. Satt. Hver það? Samþykkt. Já. Tilbúið. Skil, ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Hver já. Tilbúið. Ég vil. Já. Satt. Já, ég vil. Skipan. Hver atrás. Já, ég vil. Já. Tilbúið. Satt. Já, já. Samþykkt. Hver það? Ég vil. Hver þar? Ég veiðimaður. Skipan samþykkt. Ég vil satt. Já, ég vil satt. Samþykkt. Skip, já, satt. Tilbúin, samþykkt. Já. Skip til orustuslag. Já. Já. Tilbúin, ég vil. Hver satt? Já, samþykkt. Skip, já. Já, já.
samþykkt. Hver það? Já. Tilbúin, satt. Tilbúin, samþykkt. Satt. Skip sætið fram. Skip ég vil sem sagt. Tilbúin. Já. Já, satt. Já, samþykkt. Tilbúin, ég samþykkt. Hver það? Ádrása. Skipan. Samþykkt. Grjótsveit. Ég vil. Já, já. Tilbúin. Já. Ég satt. Já, ég vil. Skip hann. Já, samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Skip hann. Tilbúin. Ég vil. Já. Atrás. Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Við samþykkt. Grjótsveit. Hver þar? Grjótsveit. Tilbúin. Skip. Já, satt. Skipan. Til orustuslag. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Hver það? Já. Tilbúin. Satt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver það? Satt. Já, samþykkt. Skip til orusturslag. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já, já, samþykkt. Já. Skip hann. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skip hann. Ég, já. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Hver ég vil. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Ég, já, Já. Tilbúin. Hver það? Já, ég Skipan. vil. Tilbúin. Atrás. Hver það? Satt. Ég vil já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Grjótsveit. Já. Samþykkt. Skip hann. Ég vil. Skip hann. Tilbúin, samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Veiðimaður. Já, ég satt. У меня горе ваш точец. Святого воду. Колобока мои! Tilbúin. Валита! Skipan. Samt ég vil. Hver þar? Já. Skissa ég. Já. Fjósamaður. Já, satt. Ég samþykkt. Ég, já. Tilbúin. Skip, satt. Já. Samþykkt. Já.
Já. Tilbúin, já. Marita! Grjótsveit. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Hver er það? Satt. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Skip. Já, satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Hver samþykkt? Já, ég vil. Grjótsveit. Satt. Já. Skipan. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Satt. Ég vil. Pouco cuzão esse cara, né, velho? Olha o level do Lazarento. Timbursveit. Pra que jogar com nós, mano? O cara quer rola. Quer rola dos amiguinhos, né, velho? Vai mamar seus amiguinhos de Discord. Fazer gracinha pro seus machos. Enrustido. É isso aí, né, mano? Puta de um cara enrustido aí. Querendo confete, mano. Volta. Sai fora, mano. Sai fora, mano. Porra. Porra, que isso, mano? Bando de lazarento, mano. Pra que isso, mano? Ah, mas tem que sugar mesmo, Cholim. Tem que fazer o Smurf Pix, pelo menos. Dá um Pix pra nós, já que quer fuder, né, mano? Faz um Pix. Bando de cuzão. Cala a boca, Bahia. Vai, tá. Ah, Shaolin, vou falar pra você, mano. Os caras é tudo cuzão, tá ligado, mano? Não é um negócio saudável, tá ligado? É coisa de cara cuzão. Faz o Pix aí, ô vagabundo. Quer vir aqui estragar minha live, mano? Faz um Pix aí pelo menos, eu mando um tip. Sei lá, né? Safado. Em vez de fortalecer nós aí que tá fazendo um conteúdo aí de boa aí. Fica nessas aí de safadeza aí, mano. Quer dar uma de cuzão, velho. Você não tá ganhando nada não pra ser cuzão assim, mano. Pô, não é que você ganhou, velho. Quem votou em mim aí ganhou ponto. Smurf não tem que. Não tem nome, não tem identidade, é tudo. É tudo. Como é que se diz? É tudo enrustido, né, velho? Como que eu saio dessa porra aqui? Ô, Shaolin, você não vai trocar esse nick seu, não, velho? Não deu tempo. Não deu tempo ainda, boy. Tá? De voltar ao Shaolinzeira? Pô, Nexter, quem votou em mim ganhou ponto, é isso. Pau no cu desses cuzão aí, mano. Os caras ajudar não ajuda, né, velho? Atrapalhar, atrapalha, né? Aí tem de monte. É tudo safadeza, mano.
Smurf não é gente, né, mano? Então, todo mundo aí, pode votar em mim sossegado aí, que ganha ponto. Smurf é tudo baitola enrostida, né, velho? Ou quer fazer gracinha pros machinhos da Discord aí, do WhatsApp. Fica dando risada aí na cara nossa aí, que nem uns idiota, mano. Tá fazendo bullying depois de velho, mano? Mesmo cara que eu joguei ontem. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin. Pode ver, os mesmos cuzão, tá ligado? A mesma patota de viado, mano, cuzão. Tem uns viados que é assumido, né? Que nem o Lug. É uma puta de uma bichona, Satt. mas é assumidona, né? Tilbúin. Agora você vê Satt. esses cuzão aí que vem na live aí, não tem nem coragem de assumir, velho. Tilbúin. Ég vil. Aí é foda, né? Valério, Thunder, o outro lá, o que o Jardim falou, Jack Frost, mano. Para de ser cuzão, mano. Tilbúin. Samþykkt. Vai caçar a mulher pra vocês aí, velho. Para de encher meu saco aqui, velho. Sniper eu aqui na live. Faz um pix então, pelo menos. Manda 100zão aí, velho. Tilbúin. Satt. Para de encher o saco, mano. Não tem o que fazer, fica aí Tilbúin. Ég vil. fazendo bullying na live de macho, mano. Vai caçar rola, velho. Vocês estão ganhando rola cada vez que vocês ganham de mim, mano. Você pode mamar os caras. Mama eu aí, mano. Estão querendo rola, velho. Vai tomar nos seus cu, velho. Tilbúin. Skipa. Bando de Satt. cuzão, velho. A sonda vai jogar e ainda Samþykkt. acha que tá balando, velho. Til skipan. Ég vil. Para de ser idiota, mano. Quantos anos vocês têm, mano? 13, velho. Til já. Samþykkt. Tá sossego só, velho. Não quer ajudar eu, não precisa ajudar, mano. Não atrapalhe e não vem aqui querer confete, mano. Se aparecer na minha live, não. Esse máscara aí ontem veio jogar comigo, né? O Jack Frost, esse cuzão aí, né? Til já. Ég vil. Tá apaixonado em mim, velho. Til O cara skipan. apaixonou no pai, velho. Esse Jack Frost aí, sai fora, mano. Ég vil. Faz um pix pelo menos, seu cuzão. Tilbúin. Fica aí querendo espaço aqui. Fazendo graça. Já. Samþykkt. Ég vil. Cusão do caralho esse Jack Frost aí, mano. Vacilão pra caralho. Antes só tomava pau. Aí aprendeu a jogar. Começa a ser cuzão com os outros, mano. Til skipan. Mesma fita o Thunder. Thunder no EE só perdia pra mim só. Samþykkt. Aí depois começa a ganhar, começa a smurfar. E ainda perdi smurfando, né? Teve vários caras que falou pra mim que esse cara aí vinha direto smurfar eu. Jeg vil. Eu nem conheço esses cuzão não, mano. Nem tem amizade com esses pregos não, velho. Samþykkt. Tudo um bando de prego, mano. Já. Esse aí é o Jack Frost, o Jardim falou, né? Til já. Samþykkt.
cara vai jogar no elo dele, né, mano? Tilbúin. O cara quer se sentir a mais só porque tá ganhando. Tilbúin. Ô, mano, Ég satt. qualquer ataquezinho aí, qualquer. Tilbúin. Só vai fazer ele perder tempo e eu também. Samþykkt. E ele vai agradar os machinhos dele no Discord, né? Ég vil. O Jack é assumido também, mano. Acho que o Jack é assumido, né? Tilbúin. Por isso que Smurfa, né? Hver er þar? Jack é assumido, né? Veiðimaður. Skipan. Til já. Que eu tô perguntando pro cara o que eu fiz pra ele, mano. Já. Eu falei, mano, não curto esses pregos aqui na live, não, mano. Os caras só querem vir aparecer aqui, velho. Til Pra ég. que esse rolê de otário, velho? Já. Skipan samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Será que ele perdeu alguma vez? Ficou mordido agora quer, Já. Já. quer fazer graça, velho? Samþykkt. Ég vil. Não sei qual que é a brisa desses caras, não, mano. Já. Veiðimaður. Skipan. Satt. Quer ir na onda dos caras, cuzão lá, velho. Hver er þar? Skipan. Samþykkt. Ég vil já. Timbursveit. Tilbúin. Cuzão da porra, né, velho? Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. É de graça vindo aqui encher o saco, velho. Samþykkt. Satt. Já. Hver er Skipan. þar? Ég vil. Aí é capaz do cara querer deixar eu ganhar. Só pra meter o louco, tá ligado? Ó vacilo da porra, Ég mano. vil. Nunca zoei esses caras não, velho. Eu não sei qual que é deles não, velho. Ou os caras me amam demais ou quer prejudicar minha live, mano. Pra quê, tá ligado? Hver er þar? Samþykkt. Ó, nunca quis papo com esses cuzão, mano. Veiðimaður. Nunca conversei com esses cuzão, velho. Vocês têm noção, velho. Tilbúin. Nunca, velho. Timbursveit. Ó, os caras querem vir aqui, trollar eu, atrasar meu lado aqui na live. Ô, velho. Os caras iam adorar. Só o Mista jogando contra eles, tá ligado? Os caras iam adorar. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver er Mas o þar? cara tá snipando, tá ligado? Vai vir direto aqui na caça. Ó vacilão, velho. Skipan. Já.
Jeg Que graça que tem jogar assim, velho. Esse bando de cuzão mesmo, velho. Brasileiro ainda, velho. Já. O pior, né? Até triste, né, velho? Samþykkt. Cusão do Jack Frost aí. Antes apanhava de todo mundo passava dica pro cara. samþykkt. É a mesma gracinha do Thunder. Satt. Ficava babando todo mundo pra pegar dica. Tilbúin. Tilbúin. Pelo que eu sei, né? E agora que ficou um pouquinho bom, Ég vil. Satt. Hver er faz gracinha com os outros nessa parada de Smurf aí. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Atrás. Já. Ég vil. Ég vil. Hver er þar? Já, til orustu slag. Skipan. Já. Já. Pô, sem maldade, mano. Qualquer essa brisa dos caras, velho. Já. Samþykkt. Já. Skip. Hver er satt? Samt ég vil. Skipan. Ég satt. Umas brisas tortas, velho. Ideia errada pra caralho, velho. Samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil samþykkt. Ég vil. Já. Hver er satt? Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Já. Til Grjótsveit. samþykkt. Já. Tilbúin. Skipa samþykkt. Fjósamaður. Skipan. Já, ég vil. Hver er það? Skipan. Tilbúin. Satt, já. Já. Ég vil. Hver er grjótsveit? Tilbúin. Já, Skipan. Grjótsveit. til samþykkt. Satt, já, ég vil. Satt, já. Já. Skipan. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Mano, o karma vem, tá ligado? Porque eu nunca fiz nada pra esse cara. Esse Jack Frost não, mano. Já samþykkt. Pelo que eu lembro, eu sempre tratei esse cara bem, velho. Esse cara tá querendo comigo, mano? Tá Já. querendo mamar eu? Ainda passa com passarinho pra fingir que não sabe, velho. Já. Samþykkt. Você tá vendo minha tela, cuzão? Já. Já. Grjótsveit. Samþykkt. Ég til og samþykkt. Satt. Ég vil samþykkt. Satt. Tilbúin. Já, Hver er þar? Já. Já, ég samþykkt. já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Hver er þar? Ég veiði maður. Jack mesmo, né, mano? Tanto é que é Jack mesmo. Tanto é que é Jack.
Estão te pagando pra você vir na minha live ou você quer mamar? Vai jogar no seu elo. Tanto é que é Jack mesmo. Vacilão do caralho. Nick de vacilão, né? Nick de Jack. Safado, mano. Pô, 100 dias, Charlie. Cusão pra caralho esse Jack Frost aí, mano. Nunca fiz nada pra esse cuzão, velho. O cara fica jogando elo baixo aí com essa continha fake aí. Todo dia que eu faço live, mano. Qual que é desse Zé Ruela, velho? Qual que é desse prego aí, mano? O cara não tem coragem de jogar no elo dele, mano? Ou tá fazendo gracinha pros machos dele, mano? Ô, mano, nunca fiz nada pra esse cara, velho. Aliás, pra ninguém, né? Os caras vêm com essas patifaria de Smurf aí, mano. Joga no elo seu, honra seu nick, mano. Honra seu nick, cuzão. Os caras querem vir em elo mais fraco pra meter o louco, tá ligado? Fazer a gracinha dele, né? Bem cuzão do caralho mesmo, velho. Vacilão da porra. Pra quê, mano? Já vou dar uns pontinhos pra ele, né, mano? Aí, ó, o cara pegou ar mesmo. Tá pontinho. Nick de cuzão mesmo. Tá querendo tiltar eu pra quê, mano? Tá querendo mamar, velho? Vou esperar uns 3 minutinhos o cara achar um jogo aí, né? Enquanto isso aí, eu vou esperar pra ele vir aqui fazer um pix pra nós, ó. Tá aí, Frost. Faz um pix pelo menos aí, põe a mão no bolso aí, seu vacilão. Atrasar o lado você quer, né, mano? Agora ajudar ninguém ajuda, né? Tem aí, ó. Live Pix. Tem o tip aí. Manda um pix aí, vacilão. Arrombado. Nunca te fiz nada, velho. Nunca te fiz nada. Nunca fiz nada pra esse cuzão, não. Vou no banheiro aí, rapaziada. Eu já volto. Hello guys, I'm Bill Baxter. I don't yes. Be more than weapon. You know lying for strain. If you can do something to help us, I appreciate that. Be more than welcome.
Rapaziada, na moral, se estiver me ouvindo aí, presta atenção, tá? Eu nunca fiz nada pra vocês aí. Vocês estão querendo tomar dorzinha um do outro aí. Para com essa ideia torta aí, rapaziada. Só respeita só, eu só quero fazer minha live de boa aqui. Para de ser xarope, querer confete aparecer aqui na live. Ganhando de mim aí toda hora, velho. Pra quê, mano? O que você ganha fazendo isso? Não é da hora não, velho. Mesma coisa de soltar você aí pra lutar com o Alex Poitin aí. Fala assim, ó, vai lá e bate no cara. Tem level, mano. Tem elo, mano. O jogo é balanceado. Você joga com nível aqui, outro aqui. Eu tô aqui embaixo, mano. Joga com os caras do seu nível. Vai jogar com o Shaolin lá, que é 1400. Com o Sparks 1500. Quer vir aqui tiltar eu, mano? O que eu te fiz, velho? O que eu te fiz, mano? Essa é a pergunta. Tá tomando dor de macho, mano? Tá tomando dor que eu falei do Luke, do Balero e do Thunder? Que eu acho que é 3 cuzão, velho? Vocês estão tomando dor dos caras, velho? É isso mesmo, velho? Tá comprando briga de macho, mano? Tu é viado, mano? Tu é bicha, mano? Que é, mano? O que eu te fiz? Eu já te fiz mal pra você, velho. Vai jogar com seu Nick Real no seu elo, velho. Vai aprender a jogar com os caras. Você gosta de ser competitivo, velho. Vai lá e joga com os caras, mano. Eu vou soltar você numa aula de jiu-jitsu e falar, ó, você tem que finalizar o faixa preta ali. Só que o cara, se pegar você, pode quebrar seu braço, pode quebrar sua perna, pode te estrangular e te matar, tá bom? Beleza? Você vai aceitar, mano? Você não vai, mano. Para de ser otário, velho. Tá querendo comprar a briga dos 3, mano. Que é? Amiguinho, clube da Lulu, mano? E os 3 também nem tem motivo pra ficar vindo na minha live querendo confete, não. Fazendo bullying, mano. Skipan, veiðimaður. Já. Já. Pessoalmente, aqui em casa tu não entra, mano. Se entrar aqui, você sai todo arrebentado, mano. Sai de camburão. De ambulância, né? Skipan. Ég vil. Se sobreviver, tá mal ainda. Skipan samþykkt. Já. Skipan. Agora na net é o machão do Discord, né? Já. Já. E eu faço favor ainda de ligar pra polícia pro camburão, falar. O cara pulou aqui, entrou aqui. Tilbúin. Ég vil. Tá ali, ó. Tá largado ali, ó. Pode leva lá pro SAMU ou já leva pro necrotério, um cuzão desse. Babar ovo de macho, mano. Já. Toma vergonha, fi. Já. Skipan. Ég vil samþykkt. Já. Já. Quer comprar briga de macho, velho? Já, veiðimaður. Cara, puta bichona, velho. Já. Ég vil. Skipan. Tem que aparecer dessa forma, velho. Não ganha um torneio. Só leva a pau dos caras do elo dele. Aí tem que pegar elo mais fraco pra sentir que é bom, velho. Toma vergonha na cara, fi. Skipan samþykkt. Ég vil samþykkt. Não é só pra você não, mano. Pra todo mundo aí que tá nessa caminhada errada aí. Toma vergonha na cara, seus arrombados. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ela joga pra divertir aqui, ó. Já. Agora fica aí telando o pai. Vendo todos os movimentos nossos. Que graça tem jogar assim, velho. Que graça tem ganhar assim, né? Você acha engraçado ganhar desse jeito? Você acha que ganhou, velho? Tu não ganhou bosta nenhuma, filho. Ganhou o que a Maria ganhou atrás da moita só. Hver það? Satt? Já. Já, E os caras fingindo falso pra caralho.
Ô, é isso aí mesmo, Jack. É isso aí mesmo, não sei o quê. Vão passar a mão na sua cabeça, mas por trás vão meter o... Vão falar mal de você pra caralho a hora que você sair de perto, velho. Tá Timbursveit. entendendo, velho? Você não pegou essa visão, não, mano? Da comunidade BR, que é assim, mano. Quando você tiver no Discord com os caras vão te tratar normal. Quando você não tiver, velho, os caras vão falar tudo que você é de verdade, velho. Skip satt. E vão falar mal de ti, velho. Skipan. Porque tu é um cuzão, velho. Porque eu nunca fiz nada pro seu. Seu arrombado do caralho. Skipan samþykkt. Timbursveit. Se você tivesse motivo, tá certo, mano. Já, Tá certo nada, mano. Vinha com seu Niqueiral aí. Já, Vai jogar no seu elo aí, ó. Vai jogar no seu elo aí, ó. Sa. Tem elo, tem os caras fazem o jogo pro jogo ser legal. Divide por pontuação. Skip. É vocês mesmo que estragam o jogo, tá ligado? Ég vil. Aí a galera para, não tem jogador. Não tem por causa de gente que nem vocês aí, mano. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég fjósamaður. Samþykkt. Já, tilbúin. A comunidade mudou, a comunidade BR tá unida. Tá unida minhas bolas, velho. Ég vil. Já, Timbursveit. Cada dia mais gente cuzão que aparece. Ó, esse Jack aí foi novidade pra mim, cara. Já, Esse cara veio me esmorfar aí porque eu nunca fiz nada pro cara, velho. Nunca troquei uma ideia com esse cara, velho. tilbúin. De graça, o cara tá vindo aí, velho. Tá querendo comprar rolo dos caras, velho. Tá querendo fazer graça pro Valério, Ég vil. pro Lug. Samþykkt. Quem que você tá querendo pegar, velho? Tá querendo pegar os caras? Tá apaixonado em alguém? Já. Samþykkt. O cara tá querendo pegar os caras, velho. Não é possível, mano. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. É ver os caras. Ah, pô, mas todo mundo smurf. Mano, se você pode não smurfar, mano. Você pode fazer o bagulho da hora. Hver þar? Por que você vai ser igual tudo babaca, velho? Já. Satt. Já. Nossa, juro mesmo, mano. Já. Se eu ganhasse na Mega Sena, Skipan. Já. eu ia pagar o Demista pra ficar Já. jogando com esse não dando sossego pra esses cuzão aí. Já, satt. Ô Demista, pega esses caras aí, ó. Porque tem motivo, tá ligado? Se não tivesse motivo, lógico que não, tá ligado? Mas o karma vem, né, velho? Satt. Samþykkt. O karma vem pra esses cuzão, velho. Skip. Certeza. Fjósamaður. Não é desejando mal, não, mano. Mas que o cara faz a cuzãozice vai voltar uma hora pro cara, tá ligado? Já. Uma hora ele vai perder alguma coisa na vida, vai perder amigo. Não tô falando no sentido de morrer, não. Tô falando no sentido de dos caras parar de curtir o cara mesmo, tá ligado? De babaquice, né? Ég vil. Tá bom, velho. Já me esmorfou pra caralho, velho. O que você quer mais, velho? Já ganhou vários games de mim, velho. O que mais que você quer, velho? Ég vil. Fala aí. Já. O que você tá precisando, mano? Você quer que eu tente trocar uma ideia com alguém desses caras aí que eu falei aí pra ver se os caras Já. te dão uma chance? Ég vil. É Skipan. isso que você tá querendo, velho? Você tá apaixonado nessa molecada, é por isso que você tá comprando bronca dos caras, velho? É essa a fita, velho? Só me responde, velho. Se for essa fita aí, nós tenta trocar uma ideia aí. Com o Lug,
Com Valéria, eu tento tocar uma ideia, mas os caras tudo casados, né? Valéria e o Thunder eu acho que não vai dar pra você pegar. O Lug talvez você consiga, né? Já. Satt. Tilbúin. Agora, Hver sem maldade mesmo, velho. Eu não entendi qual que é a sua, não, velho. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúið. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. O cara tá vendo o que eu tô fazendo ainda, velho. Sempre num lugarzinho certinho, tá ligado? Skip. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Mas tem que jogar no escuro, velho. Galera que não tá entendendo porque eu tô xingando, tá ligado? Skip. Samþykkt. É o seguinte. Esse jogo aqui Já. é separado por Já. level, né? Tilbúið. Ég vil. Então, assim, já existe esses level. Hver þar? Tilbúin. Sækið fram. Já. Satt. Já. Mano, como é que o cara sabia, velho? Ég satt. Já, já, já. Já. Til samþykkt. Pra ninguém entrar do lado de ninguém, tá ligado? Tilbúin. Til orrustuslag. Hver þar? Já, að rás. Tilbúin. Til orrustuslag. Ég vil. Já. Satt. Grjótsveit. Já, Eles fazem um sistema, o próprio jogo, velho. Ég vil. Já. Pra você cair com as pessoas do seu nível. Já. Skipan. Aí, tipo assim, pega uns caras que é Ég vil. Satt. 40 vezes melhor que você, brasileiro. Tilbúið. Sabendo que você tá fazendo live pra você levantar uma moeda, tá ligado? E fica nessa bobagem aí, velho, de vir aqui tilbúin. Tilbúin. Grjótsveit. pra fazer graça, tá ligado? Samþykkt. Porque ele tá apaixonado em outros. Os caras tão apaixonados entre eles, velho. Skip. Skip. Já, tilbúin. Hver þar? Eu não sei qual que é essas ideias tortas, não, velho. Satt. Ég vil. Esse Jack Frost aí. Ég vil. Skip. Samþykkt. Ég vil. Thunder. Valério faz tempo mesmo que ele não, Hver que þar? ele não joga contra, pelo que eu sei, né? E eu tava olhando ali na Twitch ali, ele tava jogando TG, né? Já, ég vil. Eu acho que o cara Samþykkt. tá me respeitando, pelo menos, tá ligado? Já. Não porque eu sou um cara legal, mano. Já, skip. Porque eu pedi, o cara é adulto, né, mano? Já, já. Skip. Hver satt? Agora, esses Jack Frost, esses cara que eu nunca vi na vida, mano. Skip. Ég vil. Lug, tá ligado? Já, já. E na minha live falar que não tá jogando Age, mano. Eu faço live de Age, mano. Atrás. O que você tá fazendo na minha live, então? Já. Tilbúið. Ég vil. Til skip. Ég vil. Samþykkt. Já. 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 Tilbúin. Já. Sækið fram. Já, skip. Ég að rás. Skip. Satt. Til Já, orrustuslag. samþykkt. Já, tilbúin. Já, skip. Ég vil. Já, já. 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 Samþykkt. Já. Ég fjósamaður. Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Til orrustuslag. Ég satt. Já. Ég satt. Hver ég vil. Skip. Satt. Já. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúið. Ég vil. Samþykkt. Já.
Já. Skipan. Tilbúin. Hver er það? Atrás. Skipan. Já. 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 Sækið Hver fram. er þar? Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. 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 Satt. Atrás. Já. Satt. Samþykkt. Já. Til atrás. Hver er ég vil? Já. Samþykkt. Já. Skip samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skip. Ég sækið fram. Já. Já. Tilbúin til orðstöðslag. Hver er já? Já. Sækið fram. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Grjótsveit. Skipan satt. Tilbúin. Hver er já? Já. Ég vil. Hver er það? Tilbúin. Skipan. Skip til orustu slag. Tilbúin. Já. Veiði timbursveit. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Atrás. Já. Atrás. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Atrás. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Sækið fram. Já. Til orustu slag. Ég vil. Timbursveit. Samt veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Skip. Já. Tilsýn. Fjósamaður. Ég satt. Já. Satt. Skip. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ah, não é possível esses caras se amam, velho. Samþykkt. Um quer pegar o outro ali, mas Satt. Samþykkt. Já. ninguém tá dando chance pra ninguém, não. Já. Satt. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. É macho comprando briga de macho, velho. Samþykkt. De jogo ainda, mano. Ég vil. Te liga, velho. Ég vil. Quem não conhece parada, pô, baixaria sua live, velho. Ég vil. Baixaria, mano. Satt. Já. Baixaria esses arrombados aí. Tilbúin. Ég vil. Já. Skip. Ég vil. Já. Hver er Tá satt? falando besteira? Quem que não fala besteira, velho? Samþykkt. Já. Você é santo? Grjótsveit. Só Dalai. Samþykkt. Os Dalai Lama da vida aí. Skip. Ég hver er þar? Timbursveit. Já que apareceu, o cara tem FI, fica falando besteira jogando jogo. Nós ganha. Vai tentar ganhar uma moeda jogando, velho. Skipan. Já. Os caras não ganham. Samþykkt. Tilbúin. Ég Quer vil. vir atrasar o lado dos caras. Ég Quem ganha, cara? Não é muito que nós ganhamos, não, mas sempre tá me ajudando aí. Ég vil. Pagar uma continha e outra aí. Tilbúin. Aos pouquinhos aí eu tô conseguindo colocar minha saúde financeira melhor, tá ligado? Já. Melhorando minha saúde financeira. Hver velho. er það? Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Já não é lá aquelas coisas. Skipan. Já. Já. Samþykkt.
já, tilbúin, sækið fram, ég vil, já, tilbúin, sækið fram, skipan, tilbúin, Já, atrás. til tilbúin, orðstur strax, Já, skipan, já, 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 O cara veio direto tilbúin, no forte que eu fiz. Né? Ég vil. ég vil, já. Ég satt. Skipan. Skip, ég vil. Tilbúin, búka timbursveit. Já. Tilbúið, satt. satt, já, Hver það? Skipan tilbúið, ég vil. Já, til atrás. já, samþykkt, sækið fram, skipan, Hver til orustus, já, til orustuslag. Tilbúið, samþykkt. Til ádrás. Skipan samþykkt. Atrás. Qual que é a graça disso? Que graça que tem isso? O cara fica contente mesmo, velho? De ganhar um jogo assim? Porra, velho. Não é possível, cara. Não é possível. Não é possível que os caras fiquem contentes de ganhar um jogo dessa forma, mano. Não tem... Não faz sentido nenhum na minha cabeça, tá ligado? Como que eu libero aqui? Liberar, né, mano? Não tem sentido nenhum, velho. Os caras realmente gostam de fazer isso, mano? Acha que tem graça isso, mano? Os caras acham que tem graça fazer um bagulho desse? O cara tá jogando há 30 anos o Age da Steam. He's playing a long time. And he think it's funny, man. Snipe my stream and... Hello guys, I'm next Não tem graça, velho. yes, immortal weapon, in for strain. If you can do something to help this, I appreciate that. Immortal weapon. Se você quiser esmorfar eu aí, ó. Tá aí o Pix, mano. Faz um Pix aí, fortalece aí então, mano. Agora, vem aqui fazer o de otário pra quê, mano? Qual que é o intuito seu, velho? Chega de otário já na comunidade, já tem muito já, mano. Principalmente a galerinha do Discord aí, ó. E... Ó, o Valério pelo menos não tá nem esmorfando, tá jogando o TGzinho dele na espreita lá de boa. Agora tem uns cuzão aí que ou quer fazer graça pra eles, né, que gosta de esmorfar. E tá querendo uma chance com esses caras aí, não sei, mano. Papo reto mesmo, velho. Pô, eu consegui comprar um PC Gamer aqui, mano. Fazendo live, velho. Isso pra mim aqui foi um feito que eu sempre sonhei em ter um PC Gamer, mano.
Para de tesourar minhas lives, mano. Para de azucrinar eu, velho. Só isso. Tá ligado? Tá pesado, tá chato, tá ligado, mano? Não tem graça, velho. Não tem graça. Você acha graça, velho? Bater em beldo, pegar um beldo na calçada e vai lá botar fogo no cara, velho. Você acha graça nisso, velho? Joga com os caras do seu elo, mano. Toma vergonha na cara, mano. Sa. Hver þar? Satt, ég vil. Não deve ter graça nem pra você, velho. Já. Hver er Fazer um negócio desse, velho. Por que você faz, velho? Grjótsveit. Já. Ég vil. Às vezes eu nem te conheço, eu nunca troquei uma ideia contigo, velho. Tá Tilbúin. aqui atrasando meu lado de graça, velho. Sa. Pô, ainda bem que o Kama percebeu que tem uns caras mesmo que faz essas paradas comigo mesmo, velho. Então, tipo, Ég vil. aí os caras falam, ó, o Rony tá loucão lá falando besteira, mas não é, velho. Não tem como, cara. Nos horários que não tem Smurf, eu tava ganhando de 1.250. Não fácil, tá ligado? Jogo honesto, jogo normal. Agora vocês estão aí 1.300, 1.350, 1.400 de elo, mano. Eu não vou conseguir ganhar de vocês, mano. Eu não vou conseguir, tá ligado? Tilbúin. Não existe esse mundo que eu vou ganhar de vocês, mano. Samþykkt. Vocês vão jogar um jogo só pra perder seu tempo, que não vai agregar nada pra ti, Tilbúin. Ég vil. e vai atrasar meu lado aqui na live, mano. Tilbúin. E é foda, mano. Skipan? E o pior é que vocês são brasileiros, velho. Em vez de fortificar, ficar feliz, pô, porém, começou com uma live lá, eu vou ver como é que é as paradas. É, vou ver como é que ele faz as thumb. Não, mano, vocês querem me prejudicar à toa, velho. Ou porque vocês estão querendo comprar briga com de amiguinhos seus aí. Não gostou de eu falar dos seus amiguinhos, mano. Sinto muito, mano. Mas você tem uns par de amiguinhos seus aí que quando vocês não estão no Discord com eles metem o pau no você, velho. Ou canta uma bola aí, canta uma pedra sua. Pra falar de você, mano. Tem homem que fofoca mais que mulher, velho. Quer dizer, realmente, os homens é mais fofoqueiro que mulher, velho. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Para com isso, velho. Satt. Til. Já. Hver er það? Veiðimaður? Tilbúin. É só um conselho só, velho. Ég vil. Já. Eu tenho 36 anos nas costas, tá ligado? 37, mano. Até errei minha idade. Tilbúin. Samþykkt. Você com... Hver er það? Eu com a idade sua aí, você não ia pegar eu nem podendo no Age, fi. Jogar, eu já joguei bem isso aqui já, mano. Já tive minha fase de jogar, de querer aprender. Já. Já tive o tempo que você tem, tá ligado? Pra ver live, pra anotar, pra jogar certinho, pra ver a unidade que mata a unidade e tal, pra estratégia tal. Agora o cara atacou assim, agora eu uso essa estratégia. Eu já tive meu tempo de fazer isso, mano. Não tenho tempo pra fazer isso. Eu tô aqui pra passar uma hora e tentar levantar um cifrão aqui na live sem hipocrisia. Não é época do jogo pra fazer bem pra comunidade. Que nem tem uma galera que fala, não, Ég vil. eu vou fazer bem pra comunidade. Não, mano, tô aqui pra passar o tempo, boy. E levantar uma moeda mesmo, tá ligado? Que às vezes é 20, 30 conto que eu recebo no mês aí, mano. Ég Que vil. salva numa ação do cachorro. Salva numa fralda do meu menor, tá ligado? Vocês não entendem isso ainda, mano. Mas na hora que vocês entenderem, vocês vão ver qual é que Veiðimaður? é a cena, tá ligado? Já. Satt. Samþykkt. Eu não tenho tempo pra aprender, mano. Til. Skipan. Eu não tenho mais Ég os vil. neurônios que eu tinha antigamente, velho. Já queimei muito neurônio na vida, velho. Minhas sinapses são mais lerdas, velho.
Não adianta, vocês têm tempo pra aprender, mano. Não tem, velho. Ég vil. Vocês têm tempo pra trocar ideia em grupinho de Discord. Infelizmente eu não tenho esse tempo, velho. Me dá sossego só, velho. Já. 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 Something. Hver þar? Já. Skip samþykkt. Ég vil. Satt. Toda jogada que eu vou fazer, o cara. Já. Tilbúin. Ég vil. Skissa. Já. Tilbúin. O cara já tá na minha madeira, tá ligado? O cara já tá preparado. Skip. Já sabe onde que eu tô colocando meus views, mano. Para, velho. Que graça que tem pra você, pra mim, pra quem tá assistindo. É um gamer que, tipo, Hver þar? Já. só um lado tem chance de ganhar, velho. Satt. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Yes, something. Ég vil. Satt. Skipa. Tilbúin. Something. Skipa. Yes, satt. Tilbúin. Hver satt? Ég vil. Pô, cara, eu fico mais chateado ainda que Já. o pior é que a gente que eu nunca quis mal. E nunca fiz pilantragem, tá ligado? Isso Hver þar? é o pior dos mundos, tá ligado? Fjósamaður. Você saber que, pô, tu tá sendo esmorfado pelo Jack Frost. Já. Ô, mano, quem que é Jack Frost, velho? Já. Nunca fiz nada pra esse cara, velho. Não tô falando com sarcasmo, não. Tipo assim, pô, Ég vil. que o cara é ruim, o cara é bom, mano. O cara joga pra caralho, o cara joga bem. Ô, Jack Frost, o que eu te fiz, Ég velho? vil. Só me responde isso, velho. Satt. Se eu te fizer alguma coisa que você ficou chateado aí, vem e fala, mano. Ég vil. Para de sacanagem, velho. Para de ser pilantra, mano. Tilbúin. Ég vil. Olha isso, mano. Já. Tilbúin. Ég vil. Yes, satt. Something. Hver þar? Skipan. Já. Til orðsturslag. Já. Tilbúin. Satt. Hver samþykkt? Ég vil. Skip atrás. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. O cara tá vendo onde eu tô pondo minha pilastra, velho. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Sækið. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ja, satt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Something. Já. Ó, até isso o cara tá snipando, velho. Tilbúin. Satt. Skipan. Skipan. Hver þar? Já. Satt. Ég vil. Skip samþykkt. Já. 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 Ég vil. Satt. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Já. Satt. Hver þar? Já. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Já. Skipan til Ég tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Skipan tilbúin. Ég vil.
Já. Samþykkt. Skipan samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, til orustuslag. Já. Sækið. Tilbúin. Fram. Já. Skipan. Skipan. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Sækið. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Skip. Já. Já. Til aðrás. Tilbúin. Já. Skipan. Ég samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Já. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Ég samþykkt. Já. Skip. Ég samþykkt. Til orusturslag. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Skip. Já. Satt. Tilbúin. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Fer ég vil. Tilbúin. Já. Sækið fram. Aðrás. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Skip. Já. Ég vil. Skip samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Skip. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Rás. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég. Samþykkt. Já. Ég. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Skip. Ég. Hver er þar? Þeir sam ég já satt. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Til orustur. Já. Sækið fram. Skipan. Já. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég. Já. Skip. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Skip. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Til orusturslag. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já.
já. Tilbúin, samþykkt. Skipan, já. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Já, samþykkt. Sækið fram. Skipan. Já, tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Skip. Ég vil. Já, tilbúin. Já. Skip. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Skipan? Satt, ég vil. Ég vil. Skipan. Já, samþykkt. GG! Não vou dar nem GG, mano, porque o cara sabe que esmurfou eu. Tá ligado? Passou uma vergonhinha pros amiguinhos. Tá tudo bem. Só te peço, mano. Para, velho. Para, velho. Para de encher meu saco aqui, velho. Tomou uma lapada, tá ligado? Para com esse rolê aí, mano. Para de vir aqui esmurfar o pai. Deixa o pai em paz aqui na live, mano. Se você tá querendo comprar a briga dos caras, mano, sinto muito, mano. Não tem nada a ver com isso, mano. Você não tem nada a ver com isso também, velho. Ninguém é obrigado a gostar de ninguém, velho. Agora, respeito aí, eu só me respeito aqui na minha live, mano. Ajuda qualquer sente que entra mais aí na live aí, ó. Se quiser fazer um pix aí, ó, fica à vontade, ó. livepix.gg lá pro Next. Só não vem atrasar meu lado não, mano. Faz os seus corre que eu faço os meus. Eu não atraso o lado de ninguém aí. Eles não atrasam o meu e tá tudo certo. Thank you very much, guys, for watching me. I appreciate that. I'm eating some ice.
Hello guys, I'm Baxter. I don't yes. Immortan Labam. In only line for strain. If you can do something to help us, I appreciate that. Immortan Labam. That's it, guy. You're more than welcome here. If you wanna help us, you can donate. You can subscribe for free using your Prime benefits. You can also shop any stuff on Amazon. And you won't pay more for your products. It's affiliate link. If you wanna buy, for example, a new keyboard, if you wanna buy some Remo bottle of coffee, if you wanna buy a glass, you can use my link, and you're gonna pay the same price, but I will win some money, short money, you know, not much money, but it help me if you use my link on Twitch TV. And if you are Brazilian, você pode mandar uma mensagem falada aí, fazendo um pix pra nós aí, né? Rapaziada, eu só tô a fim de jogar aqui com a galera do meu nível, né? E é isso, né? Espero que a galera aí compreenda e para de ser cuzão, tá ligado? De novo esse cara, mano. Direto ele aparece. Esse Lorde aí. Mas ele tá... Mas sem maldade, tá ligado? Esse Lorde aí... A gente tem um nível meio parecido. Não vou ser hipócrita, não. Tô ligado que o cara aparece direto na live aqui, mas... Quando ele tá chinês, talvez, né? Mas é parecido o nosso nível. Depois a gente vê os stats lá, mas eu acho que eu já ganhei algumas dele. E ele ganhou algumas de mim, então... Pô, normal, o cara tá jogando no elo dele, mano. Agora tem uns aí, ó, pô, teve uns Odin aí, uns Loki aí. Pelo amor de Deus, mano. Teria que ser um povo pra ganhar deles. Let's go and play. Try to beat this China. China, it's a very strong god. Very hard to beat China. I will try my best. Skip hann satt, Timbursveit. Aí dá jogo bom, tá ligado? Contra esse cara aí. Não é um jogo horrível igual eu joguei com os Norse ali, mano. Você é louco? Esse último aí eu ganhei numa cagada da porra, mano. Não queria estar jogando com o cara, não. Quero jogar no meu level, né? Eu tava com raiva também, achando que era o Jack, mano. Que o Jack, pô, se for o Jack mesmo, o Jardim me deu a cal que é ele, mano. Pô, o cara tá vacilando muito, mano. Muito mesmo, velho. Eu nunca vi nada pra esse cara, velho. Eu nunca bolei uma ideia, se pá, nem em chat normal assim, tá ligado? Aí eu falo, pô, conheci muita gente boa. Light, Sparta. Pô, teve gente pra caralho. É que eu não faço mais parte dos grupos, então eu não vou lembrar dos nicks de cabeça, né? Vou lembrar dos que mais marcaram eu, assim, né?
Mas, Ja, skipan. pô, velho, por que esses caras Samþykkt. Ég vil. são tão vacilão assim, velho? Já. Esse Lorde aí, eu acho que eu já ganhei algumas, perdi outras. Então vamos dizer assim, Já. dá pra sonhar, tá ligado? Dá pra vocês acreditarem no potencial meu aí. Dá pra subir enquete, dá pra votar. Não digo que eu vou ganhar essa, né? Mas chance de ganhar nós temos. Já. Skipan. Samþykkt. Já, Veiðimaður. E até porque eu acho que Freyr tem um pouco de vantagem de todos os nórdicos, né? Contra os chineses, né? Esse Ur aqui, quando é contra o... Quando é contra o Freyr, Satt. ele funciona Fyrir bem, þar. velho. Samþykkt. Já, ég vil. Skip og ljótsveit. Hver er það samþykkt? Ég vil. Tilbúin. Satt. Já, samþykkt. Ég vil. Skipan. Satt. Já. Fyrir ég vil. Satt. Tilbúin. Hver er þar? Ég samþykkt. Tilbúin. Já, satt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Fyrir satt. Já. Ég vil. Já. Skip tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Og ljótsveit. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Skip samþykkt. Skipan. tilbúin. Hver er þar? Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Til. Ég. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Outra coisa, cara, pra galera que tem ego aí e tal, Samþykkt. Ég vil. eu não me acho melhor que esse cara, tá ligado? Satt. Não me acho mesmo. Ég vil. Já. Tilbúin. Eu não conheço ele, mano. Esse Rainier Stefan. Samþykkt. Já. Não me acho melhor que ele. Mas Skipan. Satt. já ganhei algumas partidas dele. Então, tipo, Sveit. dos que estão jogando contra a gente aí, Tilbúin. é um cara que tem vamos dizer assim, um Samþykkt. jogo que dá um jogo legal entre eu e ele, né? Skipan. É legal pro público assistir, mano. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skip. Ég vil. Já. Dá pros caras que torcem pra ele, os caras que torcem pra mim assistindo uma boa aí. Vai dar um jogo legal, tá ligado?
Já, já. Hver þar? Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já, samþykkt. Timbursveit, ég vil. Já, ég samþykkt. Já, ég samþykkt. Ég É, mas ele já tá com a menininha corredora. Ég vil. Chinês é bravo, né, velho? Tilbúinn. Já. É o que eu falei, não é fácil bater o chinês, não. Ég vil. Samþykkt. Mas de todos que vêm me esmorfar aqui, que eu acho que tem um, Samþykkt. Ég vamos dizer vil. assim, Skipan. Satt. um nível... Não vou falar pra que aparecer, porque eles não... Já, já. Eu posso estar Skipan. Tilbúinn. sendo rude com o cara, né, velho? Se esse cara acha que ele... E realmente ele é melhor que eu, mas... Skipan. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Mas na moral, assim, que dá um jogo Veiðimaður. legal pra quem torce, mano. Quem quer ver um jogo bacana, Tilbúinn. com chance dos dois lados, mano. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Esse mano aí tem mais ou menos um rate parecido. Agora vai pegar o Jack Frost, mano. Pô, o cara tem tempo, velho. Já. Pra jogar à tarde, de manhã, de noite. Hver satt. Como que eu vou conseguir ganhar de uns caras desses, velho? Skipan. Ég vil. Tilbúinn. Eu tenho Samþykkt. 4 cachorros, um periquito. Que periquito não, né? Já. Já. Calopsita. Não, 3 cachorros, minto. A gente aumenta um pouco aqui, velho. Hver satt. Mas é pra dar um exemplo só, tá ligado? Já. Sæ. Samþykkt. Ég já. Tilbúinn, samþykkt. Satt, ég vil. Samþykkt. Skipan. Os caras é tudo novão, mano. Os caras saem da escola, tem que tirar nota na prova e acabou, mano. Tilbú. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ou na facul, tá ligado? Já. Satt. Ég vil. Ég vil. Ég vil, satt, samþykkt. Já. Timbursveit. Tilbúinn. Samþykkt. Hver já? Skipan. Tilbúinn. Atrás. Ô louco, mano, como assim, velho? Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Tá com trocentos heróis batendo, né? Já. Já. Skip. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já. Já. Hver það? Ég vil. Veiðimaður. Já. Satt. Skip. Atrás. Tilbúinn. Ég samþykkt. Já. Satt. Ég já. Já. Fjósamaður. Hver þar? Samþykkt. Já. Ég. Skip. Satt.
Skip samþykkt. Já, tilbúin. Ég til orrustuslag. Já. Já, ég satt rás. Skipan til, já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan, já. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan, já. Samþykkt. Já, tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er já? Já, ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Hver er þar? Satt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Sækið fram. Tilbúin. Til orrustuslag. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Já, ég vil. Hver er ég vil? Samþykkt. Tilbúin. Að rás. Já, já, ég vil. Tilbúin, já. Skipan, já. Ég, já. Tilbúin. Fjósamaður. Veiðimaður. Já, til orrustuslag. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég, samþykkt. Já, ég vil. Skip, samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já, já, tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Satt. Já, samþykkt. Skipa, samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin, já, samþykkt. Já, ég samþykkt. Já, já, já. Já, ég samþykkt. Tilbúin, sækið fram. Satt, já. Skipan. Skipan. Já, ég skip. Já, ég vil. Tilbúin, já. Ég vil. Tilbúin, ég vil. Já, timbursveit. Skipan, já. Hver er það? Já, ég vil. Hver satt? Skipan. Samþykkt, já. Tilbúin, ég satt. Look man, cara passou no vão ali. Samþykkt. Tá passando nossa. Já. Tilbúin, ég vil. Skipan, já. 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 Já, atrás. Satt. Tilbúin. Atrás. Hver er það? Atrás. Atrás. Já, atrás. Tilbúin. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Skip. Atrás. Hver er þar? Timbursveit. Tilbúin. Timbursveit. Já, veiðimaður. Skip. Ég vil. Veiðimaður.
Já, ég samþykkt. Tilbúið samþykkt. He's kind of phasing though. Tilbúin timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Tilbúin, já. Skipan, Hver já. Fjósamaður. Já, grjótsveit. Já, já. Hver er það? Ég vil. Samt já. Timbursveit. Ég vil. Já, Tilbúin. Já. Samþykkt. tilbúin. Já, ég vil. Já, já, samþykkt. Já. Já, samþykkt. Já, ég satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Skipan. Já. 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 Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Að rás. Skipan. Tilbúin. Til orðsturslag. Já. Skipan. Að rás. Tilbúin. Ég vil. Sækið fram. Já. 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 Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Að rás. Skipan, Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Sækið fram. Tilbúin. Ég satt. Timbursveit. já. Skipan. Ég til orðsturslag. Ég satt. Já. Já. Sækið fram. Hver er það? Já. Ég vil. Samt já, ég samþykkt. Já, Til ég vil. Já. Hver er já. skip samþykkt. Timbursveit. Not. Já. Já, ég samt já. Skipan. Já. Hver samþykkt? Tilbúin. Já. Já. Til orðsturslag. Skipan. Samþykkt. Satt. Til ég. Já. Já. Satt. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Já. Ég satt. Samþykkt satt.
ég sjá. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Ég aðra. Já. Ég sjá samþykkt. Tilbúin? Já, já, ég vil. Já, já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. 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 Skip. Samþykkt. Skipan. Atrás. Tilbúin. Sækið fram. Já. Til orustuslag. Skipan. Tilbúin. Hver þar? Satt. Já. Skip. Ég. Já. Samþykkt. Fyrir Skipan. tilbúin. Til orustuslag. Já. Ég vil. Satt. Skip samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Hver já. Ég vil. Skipan. Fyrir já. Tilbúin. Já. Skipan. Ég. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Orustuslag. Sækið. Atrás. Sækið fram. Tilbúin. Búkarl. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Hver atrás? Tilbúin. Skipan. Atrás. Já. Til orustuslag. Skipan. Hver þar? Já. Tilbúin. Fyrir þar. Já. Tilbúin. Tilbúin? Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Hver þar? Já. Sækið fram. Já. Já. Atrás. Skipan. Ádrás. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Atrás. Tilbúin.
grjótsveit. Já. Tilbúin, hver er það? Ég vil. Hver er það? Já, satt. Já, Skipan. Tilbúin. Satt. samþykkt. Tilbúin. Til orusturs sæki. Já. Skip, já, ég vil. Til orð, já, tilbúin. Já. Til orusturs slag. Hver er það? Já, Skipan. Rás. skipan, atrás, Man, tilbúin. Til orrustuslag. Já. why is killing my Titan so easily? Já, atrás, já. Tilbúin, samþykkt. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Til orrustuslag. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já, Ég vil satt. Ég vil satt. Skipan. skipan, Skipan samþykkt. tilbúin. Hver, já, satt. Ég, já, satt. Ég vil. Ég. Já. Já. Til. Já. Skipan. Til sækið fram. Já, samþykkt. Hver er það? Já. Já, aðrás. Tilbúin. Til orusturslag. Skipan, satt. Skipan sækið fram. Tilbúin. Til orrustuslag. Já, já. Já. Samþykkt. Atrás. Skipan. Skipa timbursveit. Tilbúin. Skipan. Ég. Já. Til sækið fram. Hver er það? Ég vil. Hver er Skipan. Hver er, já, satt. Skipan. Tilbúin. Atrás. það? Já. Til samþykkt. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Já, Skipan. Samþykkt. Skipan. Atrás. GG, guys. I said before, this Rainy Stefan, o Lord Stefan, ele é um Smurf, mas é um Smurf que não é tão bom. É, já ganhei várias dele. Quando ele pega a chinês, então, aí ó, pode ver aqui ó. Ele aparece sempre na minha live. Dá um game honesto, exatamente, mestre. Dá pra trocar, né, mano? Quer ver, ó? Lord Stepan.
Ah, nem sei como é que faz essas barras. É, vai ver o cara já. Olha lá, ó. Tá ligado, ó? Cadê meus jogos aí? Eu ganhei 4, ele ganhou 5. Não, é isso. Eu ganhei 4, ele ganhou 5. Honesto, tá ligado? Justo. Agora tem um ali que eu perdi 14 e ganhei uma. So was a great game. Dá um jogo honesto, mano. Não, aí é Smurf cuzão mesmo. Aí é prego, né, mano? Ah, encerrar a enquete, né? Pô, é verdade. Pera aí, mestre. Deixa eu me orientar aqui. Aqui. Ô, tô pegando as manhas isso aqui, hein, velho. É isso aí, pode apostar no pai aí, o resultado é nosso. Tá ficando monstrão, né? É, tô aprendendo aqui como é que usa a Twitch, as configuração nova aí. Obrigado aí pelas cal aí, pelas dicas, né, rapaziada? Deixar o Live Pix aqui sintonizado. Fortalecimento aí de quem tá me esmurfando aí, ó. Não cai um, né? Não cai um centavo, nem 5 centavos. Só vem pra atrasar o lado mesmo. As I said before, Lord Stefan, he is a good player, but when he plays with China, I don't know if it's his main goal, you know. We do an honest game, so it's good to play against him. We played 11 games, and he won 5, I won 4. There's no problem. But if you go to my stats, no, I won more than lose. I won 5 and he lost 4. No, yeah, I won 5. No, he won 5 and I lost 4. Já lançamos a enquete aí. Aí dá um jogo mais honesto, né? Let's play again. I have no time to finish, man. I need the money for this month because it's my old boy birthday. Pode ser que seja da galera dos nórdicos cuzão, né? Já tô preparado aqui já. Dei muita sorte na última. Era pra ter o cara ter ganho. Mas aí a gente conseguiu um gol de control. Só que o cara é muito melhor que eu, tá vendo? Só veio pra atrasar o lado. Mas ainda assim o cara dançou, né, mano? Felizmente para nós, não queria ter jogado o jogo.
Skipan, samþykkt. É, e o Lord Stefan tá na vantagem, mas tipo. Nada demais, mano. Já, tilbúin. Você vê que é um jogo que dá pra você fazer um dever de casa e ganhar, tá ligado? Agora você pega uns aí que, porra. Ég vil Timbursveit. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin, satt. Ég vil Timbursveit. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin, já, timbursveit. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já, ég hef samþykkt. Oh guys, I think I'm doing a good stream at this time now. Samþykkt. I hopefully Hver þar? Samþykkt. Ég enjoy my life. Trying my best to Skipan. Ég improve, vil. but sometimes hard for myself. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Skip satt, timbursveit. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Skipan, veiðimaður. Pô, tem outro cara no Bizinho, mano. No Bizinho, gente boa pra caralho. Conhecendo o grupo. Já. Sub-Zero conhecendo o grupo, tá ligado? Teve uns par de cara, gente boníssima que eu conheci no grupo. Hver það? Agora a gente vai lembrar. Judeu conhecendo o grupo, velho. Agora você vai lembrando da galera, tá ligado? Então, tipo assim, mano. Teve Light, Tilbúin. Brutus que me colocou no grupo, né? O Brutus falou que só tinha gente boa. Brutinho só me dá fora, Brutinho. Caralho, mano. Samþykkt. Brutinho, chega na live, manda eu arrumar o som. Eu vou arrumar o som, eu bugo a live. Eita porra. E não é sangue bom, velho. Hver þar? Veiðimaður. Mas essa do grupo só ter gente boa, o cara me trollou, hein? Já, já. Timbursveit. Principalmente esse Valério, Thunder. Tudo cuzão, mano. Tilbúin, timbursveit. Já, timbursveit. Hver er ég til orustu slag? Já. Os caras jogam bem, tudo bem, tá ligado? Joga bem. Til skipan. Mas não é esse o ponto, né, velho? Tem uns par de cara que eu conheço que joga pra caralho aí. Ó. Scad, joga pra caralho. Já. Ninho. Ninho acho que nem tá jogando mais, joga pra caralho. Ég vil. Ele e Scad davam uns fight da hora, né? Tilbúin. Ele nem joga mais esse aqui, ele tá mais no FPS. Aí você vê esses caras aí Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil satt. da nova guarda aí.
Samþykkt. Nova Guarda não, né? Do EA, né? Criaram um bagulho de chamar quem joga no Vuble de Vublianos, tá ligado? Aí que nada a ver, coisa de criança, velho. Ég samþykkt. Coisa de, Já. Ég, já. tipo, sei lá, mano. De Tilbúin. Satt. gente que tem 5 anos de idade, tá ligado? Aos Vublianos. Skip, já, já. Que merda é essa, tá Já, ligado? vil. Timbursveit. Skipan. Hver þar? Ég vil. Hver þar? Atrás. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Veiðimaður. Sjá. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Timbursveit. Skipan. Fjósamaður. Já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Timbursveit. Hver er þar? Ég vil. Skipan. Já, ég vil. Tilbúin. Ég, já. Tilbúin. Já. Skip. Satt. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Skip. Satt. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Skip. Atrás. Já. Hver er? Já. Hver er það? Atrás. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver samþykkt? Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Til orustu slag. Tilbúin. Rótsveit. Satt. Teve um campeonatinho lá. Os caras ficavam que nem babaca lá. Chamaram tudo os caras que os caras tiravam pra jogar o campeonato. Ficava mamando todos os caras depois. Tilbúin. Ég vil. Que ninguém queria jogar com essa galera. Ninguém vai querer, né, mano? Tilbúin. Os caras tudo idiota. Hver samþykkt? Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver er þar? Satt. Til samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver er þar? Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já, satt. Assim, não que ninguém vai querer os babaca, vai, né? Vai falar assim, o Skate, o Ninho, uma galera mais pró aí, que não precisa. O Sparks. Skipan. Samþykkt. Não vai que nem tomar essa babaquice desse trouxa, não. Aí chega a época de campeonato, faz inscrição, faz inscrição. Faz bosta nenhuma não, rapaziada. Faz inscrição em torneio gringo aí, que os caras pagam bem pra caralho, né? Tilbúin. E aí se você for bom mesmo, você ganha. Já. Faz bosta nenhuma, mano. Hver er Isso é þar? maldade mesmo, velho. Se você for um cara que tem um pouco de pudor, mano, não se inscreve nessas bostas de torneio, não, que os BR vão te chamar pra se inscrever só na hora que eles precisam de você, velho. Na hora que precisa de você pra streamar um jogo que ninguém quer streamar, os caras vêm Hver er þar? Ég vil. Satt. Ég samþykkt. Já. e ainda reclama de lag. Tilbúin.
Tilbúin. Satt. Cara, tu são uns babaca, filho. Skipan. Já. Samþykkt. Satt. Skipan. Veiðimaður. Tilbúin. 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 Svo ég Grjótsveit. Grjótsveit. Tilbúin. Hver þar? Já. Sveit. Já. Hver það? Já, ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég satt. Já. Hver það? Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Já. Veiðimaður. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Ég vil. O mais engraçado, velho, essa galerinha aí que a gente reclama pra caralho aqui no canal, é que, tipo assim, você vai no canal deles, é mó hipocrisia. Vou ensinar vocês agora a fazer tal coisa. Pegar, tipo, os caras tudo na hipocrisia do caralho, velho. Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Isso que é o pior, velho. Veiðimaður. Ég vil. Skipan. Timbursveit. Hver? Já. Veiðimaður. Já. Já, samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég til orustu stað. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Skipan. Satt. Skipan. Hver satt? Samþykkt. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Já, ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Sækið fram! Skipan. Já. Timbursveit. Satt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Atrás. Atrás. Já, ég samþykkt. Agora eu vou te ensinar uma estratégia Já. nova para você fazer uma festa heróica grego, Satt. Já. onde você vai aprender ao pai em 12 minutos.
Nei, supesa. Tilbúinn. Fyrir já. É a nova do momento. Sa, ég vil. A nova sensação dos elfos. Tilbúinn. Ég vil. Ég satt. Hver þar? Samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Vou falar que me lasquei, né? Ég vil. Timbursveit. Já. Já, samþykkt, samþykkt, já. Ég samþykkt. Já. Já, satt. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Skipan. Ég samþykkt, já. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Skip satt. Samþykkt. Satt. Tilbúinn. Ég vil. Skip. Já, satt. Samþykkt. Tilbúinn. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Skipan. Tilbúinn. Já. Sækið fram. Skipan. Skipan. Hver þar? Skipan satt. Hver þar? Ég vil. Já. Skipan. Atrás. Hver þar? Ég vil. Timbursveit. Já. Ég vil. Hver þar? Samþykkt. Tilbúinn. Skip. Já. Ég vil. Já. Hver já? Skipan. Já. Atrás. Skip. Já.
Raus. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Skipan? Já. Já, sækið fram. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég visk. Já. Tilbúin. Til orðuslag. Já. Rás. Tilbúin. Ádrás. Já. Tilbúin. Ádrás. Tilbúin. Hver er það? Ádrás. Skipan? Búkarl. Já. Skipan. Já, samþykkt. Hver er það? Ég veit. Grjótsveit. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Toma banho, Didi. Você vê lá, né? Ele mandou um GG aqui, vou mandar um GG. Foi um jogo honesto. Quer dizer, mais ou menos, né? Tive que usar a força do café San Remo. The bottle of coffee San Remo gave me the strength to win this fight. And it was a great game, Did you like, guys? Estamos ficando grandão. Aqui eu já entendi, ó. Mas vem aqui. Vamos dar os pontos. Salvado, Lequeira. Mais que salvado, irmão. Mais que salvado sempre. Obrigado mais uma vez aqui. Por estar aqui. Lequeira. Pô, já foi? O mestre fechou o palpite? Já foi, não tinha palpite. Mano, amanhã é domingo, Leco. Minha esposa tá na casa da minha sogra, tá ligado? Eu vou longe, mano. Vou longe. Se quiser, nós vara a noite aí, Lequeira. Se quiser, nós tá varando a noite hoje. Tô suave, mano. Tô de boa hoje. I can play until night long, guys. I have no time to play tomorrow. It's Sunday. My wife is working as a teacher in another city. So, in the city of her mother. So, she will be back only on Monday. So, I have holidays, 2 days holidays to play Age of Mythology and try to earn some money. Guys, don't forget to help me. You can do that. Donate. You can shop any stuff if you want. Buy anything for your home. On Amazon, you can send a voice message using your QR code Pixie message. It's great for us. Pixie is the greatest. De novo, mano. Ainda bem que não é nórdico, né? É o cuzão do Jack Frost, tá ligado? Skipan? Veidemandet. Tilbúin. Samþykkt. Que eu nunca fiz nada pra ele. Jardim que me deu essa cal aí.
Tilbúinn. Satt, samþykkt. Grjótsveit. Sjá, já. Til skipan, samþykkt. Skipan? Ég vil. Já, já, mano. Timbursveit. Já, ég vil. Til skip, samþykkt. Til já. Til skipan, já. And now he's playing Poseidon. Usually to play with Norris, so it's better though. Tilbúinn, ég vil. Sjá. Skipa, samþykkt. I hope he not snipe myself. Samþykkt. Já, samþykkt. Veiðimaður. Til skip, já. Hver er þar? Vísa. Grjótsveit. Já. Tilbúinn, samþykkt. Já. Satt. Timbursveit. Sjá. Til skipan, ég vil. Já. Tilbúinn, samþykkt. Já, timbursveit. Sjá, já. Samþykkt, já. Tilbúinn. Já, skipan, ég samþykkt. Já, tilbúinn. Ég vil. Já, skipan. Til já. Tilbúinn. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Grjótsveit. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil satt. Tilbú, samþykkt. Já, samþykkt. Satt. Already here. Já, ég vil. Hver er þar? Já. Tilbúinn. Skip, ég vil. Veiðimaður. Tilbú, satt. Já, atrás. Skipan.
Satt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Skipa. Ég vil. Satt. Aí o cara sabe tudo que eu tô fazendo, né, velho? Pode crer que ele tá vindo aqui com o centaurinho dele. Ég satt. O cara tá espionando, né? Ég já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Grjótsveit. Hver satt? Ainda bem que não, né? Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Til orustuslag. Ég samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver það? Já. Skip atrás. Já. Til orustuslag. Já. Hver það? Atrás. Til orustuslag. Já. Ég vil. Skipan. Já. Til ég vil. Til. Já. Já. Til orustuslag. Skip. Já. Hver það? Vamos ele, né? Skipan. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Skipan. Mano, olha que cuzão o cara, velho. Veiðimaður, veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Já. Hver þar? Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Já. Ég að til orð samþykkt. Já. Já. Hver satt? Tilbúin. Já. Ég vil. Til já. Hver það? Satt. Já. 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 Til satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Já. Til ég vil. Já. Ég vil. Já. Satt. Hver, já, ég atra satt. Já, ég til satt samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Skýra, já. Tilbúin. Ég. Já. Tilbúin. Atrás. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver það? Tilbúin. Já. Ljósamaður. Skipan. Timbursveinn. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Atrás. Já. Skip samþykkt. Já. Hver þar? Fjósamaður. Skipan. Sveinn. Fjósamaður. Skipan. Tilbúin. Ég. Já. Já. Tilbúin. Skip. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver ég vil. Skipan. Satt. Til ég Tilbúin. vil. Já. Ég vil. Tilbúin. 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 Samþykkt.
Ég vil. Já, já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin, já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil samþykkt. Veiðimaður. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil, já. Já, já, til satt. Ég samþykkt. Atrás. Já. Hver er það? Ég vil. Tilbúin, samþykkt. Skip tilbúin. Skipan, já. Já, satt. Já. Já, ég vil. Skip satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Samþykkt. Ég vil, já. Skipan. Samþykkt, já. Skipan? Satt. Veiðimaður, veiðimaður, veiðimaður. Já, satt. Veiðimaður. Já, ég vil. Hver er það? Já, samþykkt. Já. Já, ég samþykkt. Já. Skipan? Samt ég vil. Hver er það? Satt. Samt ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Hver er það? Já, satt. Tilbúin. Hver er það? Satt. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Til ég satt. Til ég vil. Skipan, já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Já, já, ég satt, já, ég samsatt, ég já, satt. Ég samþykkt. Satt. Ég já, samþykkt. Satt. Tilbúin. Tilbúin, já. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin, já. Já, samþykkt. Samþykkt. Já, ég vil. Hver er það? Samþykkt. Skip, ég vil. Tilbúin, já. Ah, toma banho. Safado. É isso, né, rapaziada? Se não for com o narcisinho dele lá, ele nem joga, né? Aí, ó. Tá aí a aula. That's the class. Em português. Very good stuff, guys. Nice match. We won. Thank you all of you, guys. I go toilet and I'm back right back. Hello guys, I'm Baxter. I don't yes. Immortan Lapam. It's only lying for strain. If you can do something
do your best. I appreciate that. And more than welcome. Quem quiser puder donar, donate aí, ó. Tem superchat, tem like, tem comentário, tem beat, tem compras na Amazon, tem mensagem falada. A live tá grandona. A live tá ficando fera. Já volto, rapaziada. Vou ao banheiro. Já que nós volta aí. I should learn how they do the highlights on the tournaments, you know. It's a feature created by Euros. You can use that to pick some highlights. Bora, mestre. Não tem hora hoje não, mestre. Vai jogar aí até o amanhecer hoje. Estamos pegando um pouquinho mais da malícia do Frere, né? De pouquinho em pouquinho, né? De pouquinho em pouquinho. Tô tentando levantar um cifrão também, mano. Mês de aniversário do meu baguri, velho. Tá meio apertado as coisas, mas né, tá realizando tudo que a gente pode, né, mano? Isso que é importante. Então, vamos que vamos. Obrigado aí a todos vocês. Thank you, everyone. Os guerreiros do mês aí, ó. Galera que deu o sub. Se eu estiver esquecendo de alguém aí, pessoal, me desculpem, tá? Eu vou ter que meter essa, mestre. Soltar um aplauso aqui, nós tá merecendo. Tem que soltar uma Valkyrie. Tipo assim, Tundra é Frey já é, né, mano? E cavaleiro. Cavaleiro pra todo lado. Agora se pegar um Alfheim, já mete o Tundra, Savana, Poço d'Água, mano. Poço d'Água eu prefiro jogar meio no safe, né, cara? O Poço d'Água é da hora também, soltar uns raids. Dois grupos de cavalo. Pô, esses dias o Shaolin tava me dando umas cal. Negócio de formação de guerreiro. Mas que hora que deixa esse herói forte, mestre? Que eu não sei, mano. Que nem que em Blue Lagoon. O mapa é meio aberto, mas é meio pá, né? Vamos ver a civilização que vem. Quando é grego, assim, eu não costumo muito puxar freia, não, mano. Tenho um pouco de medo ainda. Aí se eu tiver de Thor, mano, com certeza eu vou puxar a freia. Se voltar a fazer os Thor, mano. Próxima são next week I'm gonna play Thor. I'm back to play with my Thor. Cause the Harmony. Eu vou voltar a jogar um pouquinho de Thor, né, cara?
Eu tenho mais confiança no Freyr do Thor, cara. Aqui eu já puxo o Ur, mano. Quando eu jogo contra grego. Verdade. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Parece que eu me adaptei melhor, tá ligado? Pra defender uma Athena. Já. Ég vil samþykkt. Grjótsveit. Mas eu tô ligado, mano. Eu vejo o seu, Jardim, jogando TG, mano. Do nada vocês estão com a caralhada de guerreiro, tá fazendo casa e tá atacando, tá indo pra cima. Skipan. Tá bonito de ver o jogo seus, mano. Tilbúin. Samþykkt. Eu tô no nórdico meio passivinho ainda, tá ligado? Ég vil. Eu gostei do Freyr, mano, que é um nórdico passivo Timbursveit. que te permite ganhar uns jogos, né, velho? Satt. Dá pra você jogar meio passivo com o Freyr, né, mano? Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Satt. Não tanto, mas Timbursveit. dá tipo assim pra você jogar na virada, né, velho? I love to play with Freyr, Til já. and I like the Ur Til ég vil. Samþykkt. and Roger. Tilbúin. Satt. Esse aqui já não tá tão aberto, né? Até daria pra puxar um Freyr, né? Mas aqui dá pra puxar Ég vil. umas muralhas, tem um TCzinho aqui. Eu acho que eu vou pelo safe. Hver er þar? Samþykkt. Timbursveit. Já. Til já. Já. Samþykkt. Ég vil. É, não sei não, hein? A Liliquinha ali tá chamando o Freyr, né? Skipan. Será que nós consegue pegar ela, velho? Satt. Ég satt. Ah, foda que Zeus mete raio, né? Já. Samþykkt. Zeus mete raio. Zeus é foda, né? Se fosse o Hades aqui, ou Ég samþykkt. o Poseidon, dessa vez eu ia puxar o Freyr, mano. Se eu pegasse aquela Veiðimaður. relíquia ali. Veiðimaður. Til skipan. Ég vil. Satt. Mas eu vou de Ur. Tá fácil de murar o mapa. Essa aguinha aqui eu gostei, mano. Dá pra você meter uns cais nela, né? Tô curtindo esse mapinha aqui, velho. I'm liking this map. Cause the water Tilbúin. can also build a dock when you play Norse Tilbúin. deck. Ég vil. Aqui o Ur fala mais alto mesmo, né, mestre? Ó, caça safe, elefantão aqui. Tilbúin. E o Ur falou mais alto pra nós. Pelo meu estilo, né, mano? Hver er það? Timbursveit. Pô, eu fico com a dor no coração, velho. Skipan. Timburs. Já. Timburs. Tomar o raio na Valkyrie. Parece que os caras não curtem muito dar o raio no Ur, né, velho? Veiðimaður. O Ur não é muito fortão, os caras não tá nem aí, né? Já. Samþykkt. Tilbúin. Aí o cara veio até, né? Foi até bom a gente. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Satt. Skipan. Já. Satt. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Já. Tilbú. Samþykkt. Ég já.
Samþykkt. Já, satt. Til skipan. Hver er það? Ég vil samþykkt satt. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Satt. Essa aqui eu acho que eu... Não sei, posso estar enganado, né? Mas acho que era melhor ter ido por mesmo. Já. Til já. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Skipa. Samþykkt. Til skipan. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Hver er þar? Já. Ég vil. Skipan. Ég, já. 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 Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt, já. Ég samþykkt. Ô louco, mano. Ó, fez tudo pro... Já. Eu vacilei aqui, deixa eu... Já. Samþykkt, ég vil. Til samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Skipan, já. Hver er þar? Já. Satt. Já, samþykkt. Tilbúin, já. Samt ég vil. Já, aðra tilbúið samþykkt. Ég vil. Já, satt. Samt ég vil. Fjósamaður. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, satt. Já. Satt. Já. Sækið frá. Hver er atrás? Tilbúið. Til orustuslag. Skipan, Skip atrás. Já. Já. Ég samþykkt. Já. Ég já. vil. Já, ég vil. Já, já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Sækið fram. Samþykkt. Ég vil. Hver er já? Satt. Bí- Hver er þar? Hver er já? Já, samþykkt. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbúið. Samþykkt. Já, já. Ég vil. Hver er samþykkt? Samþykkt. Tilbúin, já. Samþykkt.
Tilbúin. Já. Skipan. Já, til sækið fram. Skip, já, satt, já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Toma mueve. Hver já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Já. Hver það trás? Satt. Hver það? Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Skip til orustuslag. Tilbúin. Já. Skip. Samþykkt. Hver þar? Já. Já. Skipan. Ég vil. Já, satt. Tilbúin. Tilbúin. Atrás. Já. Já. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Já. Skip. Ég vil. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Tilbúin. Já, fjósamaður. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Fjósamaður. Já, atrás. Já, ég vil. Já. Sækið fram. Tilbúin. Ég. Já. Tilbúið satt. Timbursveinn. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Onde que esses caras estão entrando, né, velho? Hver þar? Já. Tilbúin, samþykkt. Timbursveinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skipan. Já. Fjósamaður. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Timbursveinn. Tilbúin. Hver þar? Skipan. Já. Já. Tilbúin. Ég. Samþykkt. Já, samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin, samþykkt. Ég.
Hver það? Samþykkt. Skipan. Tilbúinn. Já. Skipan. Já, já. Já. Samþykkt. Sveit. Hver er þar? Satt, ég vil. Hver er það? Sveit. Tilbúinn. Grjótsveit. Skipan. Grjótsveit. Hver er ég vil? Satt ég vil. Tilbúinn, já. Ó, sondando, velho. Já. Samþykkt. Esse aí é sondando, né, velho? Ég vil samþykkt. Skipan. Satt. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Satt. Satt. Ég já, já, ég vil. Ég vil, já. Hver er það? Hver ég vil. Tilbúinn, samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Hver er ég vil? Skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Atrás. Já, já. Hver er samþykkt? Tilbúinn. Skipan. Esse aí assondou até o talo. Viu que nós ia pegar o TC aí. Ia começar a crescer. Valeu, valeu. Good game. Good game. Não sei não, hein. Tem que ser assim, mano. O Grebo tem que ur sempre, né? Pô, mas esse daí, olha lá, ó. Ó o Nightbot aí falando sobre os Smurfs aí, ó. Galera que tem essa mania aí, ó. É artigo científico, né? Essa semana aí a gente vai começar a aula 4 do livro 1, né? Vai ficar passando essa aula 3 do livro 1 aí, né? Estamos um pouquinho atrasado com o conteúdo aí. Os senhores me perdoem. GG, João. Valeu, mano. Valeu, velho. Tamo junto. Galerinha que puder contribuir aí, superchat, tem o Pix no canal, tem o Seja Membro, tem o... tem uma porrada de coisa, like, o escambau, mano. Sou BR. BR com voz do cachorro Matley. Matley é aquele cachorro do Dick Vigarista, né? Maybe I was Russian in the other lives, if I had in the past, but I think it's my first life living. Skipan. Veiðimaður. Já. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Ég satt. Grjótsveinn. Hver er þar? Já. Skipan. Satt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Til já. Til skipan. Satt.
Til já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ja, skipan. Tilbúin. Right on. Ja, skipan. Satt. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Til skipan. Samþykkt. Ég satt. Til já. Já. Timbursveit. Tilbúin. Til skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. I can't find any relic. Já. I Satt. did a good exploration. Alright. Til skipan. Ég vil. Oh yeah. Til já. Samþykkt. Satt. Til skipan. Til já. Samþykkt. Ég satt. Tilbúin. Satt. Skipan. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Já, satt. Timbursveit. Hver er þar? Já, ég vil. Samt tilbúin. Já. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég satt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Hver er þar? Satt. Skjá. Já. Satt. Hver er það? Satt, já. Til skipan. Samþykkt. Ja, skipan. Satt. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Satt. Til já. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt.
Skipan samþykkt. Já, samþykkt. Hver er þar? Skipan. Til skipan ég satt. Skipan. Já, ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, já, ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já. Tilbúið. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Já, ég vil. Já, ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já, já. Hver satt? Já. Já, tilbúin. Já, skipan. Ég vil að ráðst til orðstunslag. Sæki samþykkt að ráðst. Til ég satt. Tilbúin. Já, já, ég samþykkt. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipan samþykkt. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Satt. Til. Ég vil. Já, ég samþykkt. Já, já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Questa di Bottucchi. Perché cavolo devi fare? Skipan. Samþykkt. Ég vil. Til orðstunslag. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Já. Hver er þar? Já. Til orðstunslag. Já. Til satt. Atrás. Já, skipan. Samþykkt. Til orðstunslag. Já, tilbúin. Fram. Ég vil. Skipan. Já. Já, tilbúin. Að ráð. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Til skipan. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já, skipan. Ég vil. Já. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Já, skipan. Já, ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Til orðstunslag. Já. Tilbúin. Satt. Til orðstunslag. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Atrás. Skipan. Rás. Já. Til. Já. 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 Til skipan. Ég vil samþykkt. Já, samþykkt. Ég. Já, sækið fram. Tilbúin. Samþykkt.
Já. Já. Veiðimaður. Veiðimaður. Til skipan. Tilbúin. Atráð. Fyrir til orustuslag. Tilbúin. Já. Já. Til orðstuslag. Já. Atráð. Skip. Já. Tilbúin. Ég til já. Tilbúin. Já. Já. Atrás. Skip. Já. Til orðstuslag. Sækið fram. Atrás. Fyrir til orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Ég satt. Samþykkt. Já. Fyrir það. Ég já. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Í samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já. Skip satt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Í samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Ég já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan satt. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég já. Samþykkt. Skipan. Ég já. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Hver þar? Like to know where he is taking gold. Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver ég vil. Já. Já. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Skipan. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Yeah, he's come. Skip ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Skip. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Skip. Til orðstuslag. Já. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Hver þar? Grjótsveit.
tilbúinn. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, sækið fram. Samþykkt. Tilbúinn. GG. Good game. Yes, master. Went frail. And I did a good job. Using Freya. Não, João, eu sou BR, mano. Sou BR, mas segue nós aí, velho. Todo dia eu tô on aí. GG, mano. Jogamos um Freya consistente, né, mestre? Freyazinho redondinho, né? Sem muita pretensão ali. Boa, né? Confiei. Nórdico, Atlântico, China, vai Freya e confia. That's it, guys. Guys, you go to toilet and I send you my presentation. Hello guys, I'm Baxter. I don't yes. More than Labam. In line for Spain. If you can do something to help us, I appreciate that. More than Labam. GG, master. I will try to go again when I face some Norse or how can I say edges and another gods. Thank you so much, everybody who's watching us. I will still playing until night long. Thank you so much, everyone who's watching. Ô galera do YouTube, deixa um like pra nós aí, comenta aí. Quem puder soltar aquela moeda lá plata, deixa eu mandar aqui o link. Temos o Pix aí, ó. Fortalece nós aí. Quem puder, né? Dá aquela moralzinha. Já ajuda. Let's go. Steppe. This map I don't remember. It's China. China must go over. Skipan, veiðimaður. Skipan. Já, samþykkt. Já, tilbúinn. Ég vil.
tilbúin? Já, ég vil grjót. Lots of people are playing with China after the new patch. Samþykkt. Even in the tournaments. I was watching some games. Not all games, but some highlights. Já. Tilbúin. I saw Kimo playing China. I saw Magic playing China. Ég vil. Or it's a rule of tournaments. You must pick all civilizations Samþykkt. if you wanna play the tournament. You must play with all gods. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Nice second gold mine. Já. Já. Let's see if you have it on hunt. Samþykkt. Safely hunt. Not Ég vil. only gods, Já. Ég vil. but we can bring the gods Til. Já. close to our town center. That's good enough. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Timbursveit. Já. Samþykkt. Skipa. Ég vil. Timbursveit. Til. Já. Ég vil. Já. Til. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Ég vil. Til. Já. Perfect, Radic. Skipan. Satt. Timbursveit. Já, timbursveit. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. What? What? How do I spell? Is that right, guys? When I Samþykkt. talk God. Is that right? Goat. Or God. Goat. My English is so poor. Still poor, Tilbúin. but I'm learning day by day. Should be no problem in the future. If I'm still doing my life in English, I will learn English better. Já. Ég I vil. lived in Dublin, Dublin City. When I lived there, I was speaking English very well, you know. Já. In Brazil, we have no chance to speak lots of English. So Tilbúin. Samþykkt. sometimes it's difficult. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Hver er þar? Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Hver er þar? Nice, Samþykkt. Skipan satt. nice. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Já. Veiðimaður, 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 veiðimaður.
Já, ég vil. Hver er þar? Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Hver er þar? Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Satt. When they play against China, they try to Já. play Hver er þar? safely. Satt. Ég vil. Skipan. Atrás. Cousin. Já. Til orrustuslag. Hver er þar? Tilbúið. Já. Já. Til orrustuslag. Skip samþykkt. Hver er tilbúið? Ég vil. Já. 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 Skipan. Já. Hver er þar? Já, ég samþykkt. Satt, samþykkt. Já. Tilbúið. Til orrustuslag. Tilbúin. Satt. Skipan. Satt. Já. Já. Samþykkt. Atrás. Hver er þar? Já. Ég vil. Skipan. Tilbúið. Já. Til orrustuslag. Skipan. Já. Skip sam. Já. Hver er þar? Já, satt. Samþykkt, satt. Já, já, ég vil, satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Satt. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt, ég vil. Já, samþykkt. Já, samþykkt. I lost. Tilbúin. Satt. Hver er það? Já. Ég samþykkt. Já, satt. Ég, já, samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já, ég vil. Já. Já. Hver er það? Til orrustuslag. Já. Tilbúin. Tilbúin. Hver er satt? Skip. Ég samt já. Tilbúin. Samt ég já. Ég samt já. Hver er samt já. Já. Samt satt. Hver er já. Ég samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já, ég vil. Til satt. Já. It's very angry for me. Hard to beat him. Very hard. Skipan. Satt. Heaviest Samþykkt. move you make. Samþykkt. Every step you take. Skipan. Til orrustuslag. Every scene is take. Night and day. I'll be watching you. Já. Já. Satt. Hver er það? Samþykkt. Já. Skipan. Já, satt. Tilbúin. Ég já. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Já, samþykkt. Já, ég vil. GG. GG. I made some bad movements. But too funny. It's too funny. Sorry about the message, guys.
Nightbot sending the messages. Guys, if you don't follow me, I invite you to follow me. I'm trying to reach 500 followers until the end of July. And the dream goal is to have like 1K followers. Não foi a melhor coisa, não. Não foi um dos melhores jogos, não, mas tá valendo, né? This platform is horrible for Age of Mythology. Look, only myself is doing live and only 124 followers. Not good. I prefer much more Twitch and now my YouTube is not good. Twitch is kind of second job. I must say thank you every day for much years. Sparks, Shaolin, Implication, Lecos, here and there. Here and there always send me a beat. Every single day. He's a great guy. I felt very happy. That's why I keep doing my live stream and I got my dream. Because of Twitch TV, I bought a game computer. And because some good people as well. Você está pronto? Oh, thank you for following me. Now we need, thank you so much. Let me see who followed me. No, not here. It's here. I will say thank you to you, buddy. Thank you, Hank Izada. Thank you very much, man, for following me. I need now 93 followers to reach our goal. Invite the church group, football group, share my live stream, guys. With people you know that like RTS games. And if you are watching me over YouTube, you can go to TV and follow me. Se tá assistindo aí no YouTube, vem na Twitch também, segue nós aqui, rapaziada. Dá essa moral na Twitch aí. E aqui também, né? Essa bagaça aqui, ó, vem pra cá, ó. Come to Twitch. Bye. Come to Twitch. Thank you for following. Welcome to Podexter RTS World. And I have some actors, famous actors. Look. Did you already follow? And Tipo Pony, go ahead and help him. That's it, guys. Check what Morgan Freeman says. He's very famous. Yes, it seems outside the check. That's right. Hver það? Veiðimaður. Skipan, samþykkt. Skip satt. Já, ég vil satt. Ég vil. Veiðimaður. Skipan, Hver veiðimaður. það? Veiðimaður. Hver það? Grjótsveit. Tilbúinn. Which is his blood is used. Yes, I must go Til skipan, já. with Já,
Skipan, samþykkt. But I did a good prayer. I'm happy. Já, Good stuff. ég vil. Nice relic. Tilbúin. He's got the couples so fast. Já, já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Hver er þar? Sjá, Skipan? Veiðimaður. Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Veiðimaður. Já. Ég vil. Já. Timbursveit. Hver er það? Ég vil. tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Já, Timbursveit. Skipan. Timbursveit. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Timbursveit. Skipan? Tilbúin. Já. Man. Safely position. Here. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Skip. Ég vil. Tilbúið samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin, hver er þar? Veiðimaður. Skipan? Samþykkt. Veiðimaður. Já. Tilbúin, Timbursveit. Já, Timbursveit. Hver er þar? Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Why are you dancing? Já. Hver er það? Satt. Skipan? Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Satt. Maybe he took out. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Can't use it. Skipan. Ég vil. Já. Satt. Grjótsveit. Já, tilbúin, samþykkt. Yeah, he went. Tilbúin. Winner. Ég vil. So did you write Já. Samþykkt. Hver er þar? talking the relic? Já. Hver ég vil. Satt. Now we can do Hver ég vil. more damage Satt. Veiðimaður. on Skipan? Satt. mythical units. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt.
Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Tilbúin? Ég vil. Já. Hver er þar? Hver er þar? Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan? Samþykkt. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Ég veiðimaður. Hver? Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Já. Hver er samsatt? Ég vil. Look. Samþykkt. Til og atrás. Til Já, ég vil. Samþykkt. So bad. Satt. I was taking that town center. It's so sick, guys. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skip. I should realize before. Tilbúin. Já. I try to Já. build my Ég vil. Já. Samþykkt. view for it Satt. Hver er skip? Samþykkt. Já. Ég vil. and try to go Samþykkt. Satt. heroic. That's it. That's the point. If I wanna win this game, Já. I must try to go heroic age. Ég vil. Satt. Stop for a while. Tilbúin. Já. Skipan. Hver er það? Já. So bad, guys. Took the front town center. Hver er það? Tilbúin. Must have Ég safely market. Tilbúin? Skipan. Ég samþykkt. Já, ég vil. Já, This is the best position for our market. Now we are going to heroic. Samþykkt. Já. Maybe if I go to heroic age, Veiðimaður. I'm picking this town center here. Já. Skip. And I need wood. Skip atrás. Who knows where we are. Samþykkt. Satt. Hver? Atrás. Tilbúin? Atrás. Veiðimaður. But if he goes there, good for us, you know. Because you can attack. Já. Já. Hver er það? Samþykkt. Fjósama. Já.
Til orrustuslag. Skip, já, ég vil. Já. Já, sækið fram, já. Hver er það? Til orrustuslag. Atrás. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Atrás. Já. Til orrustuslag. Skipan. Já. Hver er það? Já. Já, samþykkt. Skip, samþykkt. Tilbúin. Til orrust. Atrás. Hver er það? Já. Skip. Ég vil. Já. Já. Skipan. Sækið fram. Já. Já. Skipan. Til. Já. Sækið fram. Satt til orrustuslag. Já. Hver er ég? Já, samþykkt. Já, ég vil. Yeah, he did a good job. GG, guys. GG. We prepared it. His bed. We prepared his bed. That's it. Good stuff. Deixamos a cama montada pro cara, hein? Montamos a cama dele e ele caiu na cama. Guys, thank you for following. We are close to our goal. We must have 500 followers to the end of July, and the dream goal is to have 1K followers on Twitch TV. It's very important to myself. And this month, I'm trying to play more than other months because it's my son's birthday. I try to save more money to give you a great gift for him. Great, but a good one. Yeah, the same in China. Já, veiðimaður. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. We lost by him last game. Já. Ég vil. Samþykkt. Grjótsveit. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Don't like to face his Smurfs at all. If this guy is trying to Smurf me, he's a kind of being person. Hey, Smurf, there is no way. I don't know the point of people who never won any tournaments Smurf you just to make you peace. Don't know why. This is a kind of bad person, you know. People that you can't trust in your life, I think. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Til orrustuslag. Satt. Ég vil. Veiðimaður. Já. Já. Tilbúin. They should do like they did with Veiðimaður. Já. Riot did. Riot banned all these Smurfs accounts
It's not good for the game, you know? Ég vil. Já, ég samþykkt. Skipan, ég vil. Já. Já. Nobody likes his Murph. Til sjá. Tilbúin. Já. Skipan, já. Tilbúin. Í já. Ég vil. Sjá. Hver er þar? Veiðimaður? Tilbúin. Samþykkt. If Xbox wanna fix the game, the first stuff to do is kick you out, and then now it's Murphy's account as Riot did. Já. Tilbúin. Sækið skip. Rás. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Til skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skip. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipa. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Hver er það? Grjótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Sækið fram. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Já. Já. No way, guys. Já. Satt. That's the point. Timbursveit. Hver er þar? Ég vil. Já. Skipan. Átrás. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Já. Skipan. Grjótsveit. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skip samþykkt. Já. Satt. Fjósamaður. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Skipan. Já, ég vil. Já. Satt. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. What did he do? Skip já. Tilbúin. Til og já. Atrás. Hver er ég vil satt? Já, já. Hver er ég satt? Já, já. Ég vil. Já, já. Tilbúin. Satt. Skipan. Skipan. Fjósamaður. Ég vil. Fjósamaður. Grjótsveit.
Já. Skipan. Hver það? Timbursveit. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Til orrustuslag. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Skipan. Ég rás. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Já. Hver það? Rás. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hey! Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. How did he do that? It's a kind of cheater. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Atrás. Satt. Já. How many times? Skipan. Sækið Já. fram. Hver þar? Já. Samþykkt. Skipan. Satt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Hver? Já. Satt. Ég. Já. Tilbúin. Grjótsveit. Já. Samþykkt. Skipan. Veiðimaður. Já. Satt. Hver það? Ég vil. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Satt. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Hver það? Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Skipan. Timbursveit. Já. Hver samþykkt? Ég vil. Samþykkt.
Já. Ég vil. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já, satt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég satt. Samþykkt. Tilbúin. Skip. Ég, já. Já. Já, atrás. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Hver satt? Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Hver það? Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan til orðstöðska. Ég ráð. Til ég vil. Skipan. Skipan. Samþykkt. Hver það? Já. Samþykkt. Tilbúin. Til orðstöðska. Tilbúin. Sækir fram. Skip. Já. Skip. Yeah, what the fuck, man? All the time. Grjótsveit. Já. Hver það? Atrás. Skip samt. Tilbúin. Skip. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Hver þar? Samþykkt. Já. Ég satt. Hver þar? Já. Satt. Hver þar? Átrás. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Skip. Já. Satt. Já. Satt. Já. Satt. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Satt. Skipan. Timbur, sveit. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ja, samþykkt. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Skip. Já. Satt. Tilbúin. Já. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Já. Hver þar? Já. Tilbúin. Now's the time to eat. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil.
Já, tilbúin. Já, Tilbúinn. Skip samþykkt. Hver það? Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. hver satt? Ég vil. Satt. Já. Ég satt. Já. Ég satt. Já. Samþykkt. Satt. Já. Já. Ég satt. Ég satt. Skip til orrustuslag. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Skip samþykkt. Hver þar? Já. Já. Apprás. Samt ég vil. Skipan. Satt. Atrás. Tilbúin. Já, satt. Samþykkt. Já. Satt. Já, samsatt. Ég, já, samsatt. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Já. Já, ég samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Já, ég samsatt. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Hver það? Já. Sækið fram. Skipan. Hver það? Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, já. Skip. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skip. Já. Tilbúin. Já, já. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skip. Samþykkt. Hver samþykkt? Já, ég vil. Já, já. Hver það? Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Til og sækið fram. Tilbúinn. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Já, já. Ég til orrustuslag. Tilbúin. Til. Já. Tilbúin. Sækið fram. Atrás. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Skipan. Atrás. Grjótsveit. Tilbúin. Sækið fram. Já. Já. Atrás. Skipan. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Atrás. Já. Ég vil. Já. Sækið fram. Tilbúin. Já.
Já, til að já. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Til orrustuslag. Skip sækið fram. Að rás. Tilbúinn. Ég vil. Já. Samþykkt. Til orrustuslag. Ég samþykkt. Já. Að rás. Til orrustuslag. Já, sækið fram. Ég vil. Að rás. Skip, já. Tilbúinn, já. Skip hann. Já, samþykkt. Ég vil. Skipan, ég vil satt. Já. Skipan. Skip, sækið rás. Já. Skipan. Samþykkt. Já, já, tilbúinn. Til sækið fram. Ég vil. Samþykkt, já. Ég vil. Já. Satt. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég satt. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já, satt. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Brúsveit. Tilbúinn. Satt. Ég vil. Skip hann. Satt. Já, ég vil. Tilbúinn, samþykkt. Skip hann. Ég vil. Til samþykkt. Skip samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Hver er þar? Satt. Að rás. Já. Tilbúinn. Já, já. Já, til orrustuslag. Skip. Já. Satt. Skip hann. Ég vil. Tilbúinn. Tilbúinn. Já, samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Hver þar? Já. Satt. Ég vil. Satt. Já. Satt, já. Skip hann. Ég samþykkt. Tilbúinn. Að rás. Tilbúinn. Já. Hver er þar?
satt, something. Skip. Já, skipan. Ég sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Ég samþykkt. Skip. Satt. Tilbúin. Já. Skipan. Að já. Já. Til orustuslag. Something. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt, ég vil. Skip. Já. Hver það trás? Já. Já, skip. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Something. Hver það? Something. Skip samþykkt. Ég vil. Já, atrás. Tilbúin. Atrás. Sækið fram. Hver jása atrás? Samþykkt. Skipan. Atrás. Tilbúin atrás. Hver það? Atrás. Tilbúin. Já. Tilbúin. Hver það? Til timbursveit. Já. Tilbúin. Já, satt. Skip. Atrás. Skipan. Tilbúin. Já. Já, ég vil. Já. Já. Tilbúin. Skip til orustuslag. Tilbúin. Sætrás. Já. Hver Tilbúin. Já. Satt, ég vil. Skipan. Já. Ég samþykkt. Atrás. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skip ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Something. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Skip. Satt. Já. Ég atrás. Hver það? Já. Satt. Something. Tilbúin. Já. Ég satt. Hver já.
Tilbúin. Sækja fram orustuslag. Sækið fram. Já. Something. Skip. Já. Tilbúin til orustuslag. Ég vil samþykkt. Hver er ég vil? Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Veiðimaður samþykkt. Skipan satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Já. Skip. Tilbúin. Sækið fram. Skipan? Já, ég veiðimaður satt. Veiðimaður. Já. Skipan. Tilbúið samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Rás. Já. Tilbúin til orustu rás. Já, ég vil. Já. Já. Tilbúin til orustu slag. Rás. Tilbúin. Já. Sækið fram. Já. Hver er það? Atrás. Skip. Já. Tilbúin. Já. Til orustu slag. Já. Ég vil. Já. Skipan. Sækið fram. Ég vil. Ég veiðimaður. Skipan. Til atrás. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Sækið fram. Til orustu slag. Tilbúin. Rás. Já. Hver er það? Já. Já. Skip til orustuslag. Já. Atrás. Hver er þar? Fjósamaður. Tilbúin. Satt. Samt. Hver er þar? Timbursveit. Skipa. Timbursveit. Tilbúin. Satt. Til orust. Já. Hver er ég við til samþykkt? Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Sækið fram. Já, ég vil. Skip, já. Hver er satt? Já. Tilbúin, ég vil. Hver er það?
skip tilbúð ég vil. Ah, GG, man. GG. Tried to smurf us. Last time he won. This time was our time. Oh, thank you, Sport2. Thank you very much for being here, buddy. I'm trying to improving my gameplay. Guys, if you don't follow me, please follow me. Você está pronto? Oh, thank you, man. Thank you, thank you, thank you. Algones i morgonlappen idag är jag för sträng. If you can do something to help us, I appreciate that. Sure, I need. Welcome. Who followed me? Let me check it. Jesus Christ, man. Thank you, my friend. God bless you. Thank you very much. Guys, if you can help me, you can tip myself. You can donate, you can send a voice message, you can shop any stuff on Amazon, and you can be a subscriber. I go toilet, I'm back right back to do probably our last game of the night. Thank you everyone who is following me. My goal is to reach 500 followers until the end of July. Guys, this is my son's birthday this month. If you can do any kind of help, I'll be very grateful and cheapy in the string elements. Thank you very much. I'm back right back. Let's say to kill me nuts and a new chair for myself. Let's go, guys, for my last. Thank you, Ears, for two, man. That's my last game of the night. So tired, guys. 5 hours streaming. I'm trying to. I was trying to get some cheap today, but unfortunately, I didn't get any cent yet. If you are in a better condition, I can tip us. I'll be very appreciated, guys. I'll be very, very, very appreciated. Thank you so much for following. I need 92 followers now to reach my goal to have 500 until the end of July. How was your stream? Yours for two.
Was it good tonight? Or is it church? Oh, same China again. Everybody's playing China. Já, timbursveit. Skipan samþykkt. Já. Já. Hver er það? Veiðimaður? Já, satt. Veiðimaður? Skipan? Veiðimaður? Hvað er þar? Skip samþykkt. Til skipan ég samþykkt. Já. Já. Tilbúinn. Ég vil. Tilbúinn? Veiðimaður? Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Veiðimaður? Veiðimaður? Já. Skipan samþykkt. Hver? Já, samsatt. Ég satt. Já, satt. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Veiðimaður? Já. Já. Skipan? Til skipan ég vil. Samþykkt. Til já. Já. Don't dance. Skipan samþykkt. Til já. Já. Ég vil. Skipan, timbursveit, timbursveit. Tilbúinn? Veiðimaður? Já. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður? Til já. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Skip? Tilbúinn? Já. Skipan. Já. Til skipan. Ég vil. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Timbursveit? Skipan. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Satt. Timbursveit? Tilbúinn? Til skipan. Já. Ég vil. Já. Tilbúinn. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Já. Tilbúinn? Skipan. Veiðimaður? Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Veiðimaður? Hver? Já, satt. Hver er það? Veiðimaður. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan.
Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Timbursveitin. Hver er þar? Satt og Rjótsveit. Skipan. Já. Ég vil. Ég vil. Til skipan. Tilbúin. Já. Skip. Tilbúin. Skip. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. What are you doing, man? Já. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Fyrir til og atrás. Samt já. Skip fyrir ég já. Satt til orustu slag. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Atrás til orustu slag. Fyrir samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Skip. Já. Fyrir það til orustu slag. Tilbúin. Atra. Já. Fyrir það. Satt. Já. Satt. Já. Ég samt satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Skip til og atrás. Skipan. Sætil og atrás. Já. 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 Tilbúin. Já. Ég vil. Fyrir þar til orustu slag. Skip. Já. Já. Atrás. Tilbúin. Satt. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Skip. Já. Ég vil. Skip. Já. Já. Tilbúin. Awesome. Battery. Oh. What a beach face. Fyrir já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, já. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Já. Grjótsveit. Tilbúin. Já.
ég vil. Já. Satt, samþykkt. Hver er samþykkt? Hver er þar? Skipan. Tilbúin, ég vil. Satt. Já, já. Já. Hver er það, veiðimaður? Ég vil, já. Skipan. Tilbúin. Ég, já. Hver er þar? Ég vil satt. Veiðimaður. Já. Skipan. Samþykkt, já. Ég vil samþykkt. Tilbúin. Ég vil, já. Satt. Skipan. Hver er satt? Já. Já, ég hef timbursveit. Skipan. Já. Ég vil. Já, ég satt. Tilbúin. Samþykkt, já. Satt. Hver er til skip atrás? Skip samþykkt. Hver er tilbúin? Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Já. Skipan. Ég vil. Skip satt. Já, ég samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. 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 Tilbúin, já. Skip. Ég vil. Hver er það? Já. Samþykkt. Hver er satt? Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Atrás. Hver er þar? Já. Satt. Já. Sækið Til fram. Ég vil. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég, já. Samþykkt. Ég vil. Skip. Ég vil. Já. Já. Satt. Ég vil. Til satt. Skip, já. Hver er þar? Ég satt. Samþykkt. Tilbúin, timbufjósamaður. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég vil satt. Samþykkt. Ég vil grjótsveit. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Satt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Satt. Já. Tilbúin. Til atrás. Já. Skip. Ég vil. Til orðstuðslag. Ég vil satt. Samþykkt. Ég vil timbursveit. Hver ég satt, ég satt, ég já, satt, ég já, satt, ég samþykkt, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Yeah, nice power. Samþykkt. Ég vil. Grjótsveinn. Hver er það? Samþykkt. Grjótsveit. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já, satt. Já.
Skipan. Já. Samþykkt. Timbursveit. Ég vil. Hver satt? Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Fjósamaður. Já. Já. Fjósamaður. Já. Hver þar? Samþykkt. Grjótsveit. Satt. Ég vil. Já, já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Til, já. Ég satt. Ég vil, já. Ég satt. Hver já? Til, satt. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Sjá. Satt. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Hver það ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Skip satt. Timbursveit. Já. Til. Ég vil. Skipan tilbúið satt. Tilbúin. Já. Hver já. Ég vil. Samþykkt. Skip. Grjótsveit. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Sækið frá. Skip. Ég vil. Skipa sækið fram. Já. Já. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Skip. Grjótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Satt. Hver þar?
Ég vil. Já. Skipan, samþykkt, já. Já, timbursveit. Tilbúin atrás. Skipan, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver þar? Satt, já. Satt. Ég vil. Skipan, ég vil. Já. Já, samþykkt, já. Ég samþykkt. Ég vil, já. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin, ég vil. Tilbúin. Skipan. Skipan, já. Já, ég til orrustuslag. Skipan. Tilbúin. Já, ádrás, ádrás. Skipan, já. Samþykkt. Tilbúin, já. Hver þar? Ég vil, já. Já, satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég, já. Skipil, já. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Skip, já. Samþykkt. Tilbúin, já. Já, satt. Já. Ádrás. Skipan, ádrás. Hver þar? Ég vil. Satt. Ádrás. Samþykkt. Yeah, that's it, guys.
Thanks so much for watching me. Was okay. It was a great live stream. I did it lots of times streaming. I got lots of followers and we are on the way. Thank you so much, guys. Just to your follow on someone play Age of Mythology. Kivuch and send the raid to Kivuch. He's gonna play the tournament today. Let's stay for the raid, guys. It's important to me, and if you can help me chipping myself this month, it's my son's birthday. I would like to. Hello guys, I'm next Alexander Immortan Labam in line for strain. If you can do something to help us, I appreciate that. More than welcome. Just stay here for the raid, guys. Tomorrow, Kivuchi will be happy. If I have 6, I'm waiting for 6. If it's possible, oh no. I really needed the chip tonight, but fortunately, tomorrow, the day after tomorrow, or this month. Hello guys, I'm next Alexander Immortan Labam in line for strain. If you can do something to help us, I appreciate that. More than welcome. See you next time, guys. Thank you.